Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto, diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Mayo 21 tuig 2026. Inibolagan mo ang kurmaan, Bombo Chama Blanco Hofer. Sa mga nagapanguna dalakuan karon nga mga balita, City Councilor Rudolph Ganson ginpathag ining ginadusong nga ordinansa nga balance education during prolonged heat waves in Iloilo City. Sa pihak kabahin sa aton sini nga ipabombo. Anom kadlaw wala sang tubig sa barangay Kabugao Norte sa Banwasang Pavia. Ginapathag sang chairman sang Kabugao Norte Waterworks Association. Sa pihak kabahin sa mga nagapangunang mga balita nasyonal, presyo sa mga basic goods posible magsaka bangod sa pagsakaman sa manufacturing costs. Samtang Senator Raffy Tulfo ginbali ang pahayag ni Senator Pia Cayetano nga wala gid sa minority senators ang nagpangamusta or nagtsekyar man lang sa mga majority senators during sang linok panay dito sa may Senado. Vice President Sara Duterte may tubtob June 1 pa sa pagkasabat sa impeachment summons. Suspended OIC sang usaang si retired General Mau Aplasca. Kag iban pa sini wala magtambong sang ginpatuwag sang Criminal Investigation and Detection Group. Police ginatunan kung sino ang naghatag sang sala nga impormasyon kay Aplasca. Kag sa aton sini nga balita sa madagsang hinampang NBA 2026 sa playoffs sa update. Oklahoma City Thunder na kabalo sa San Antonio Spurs sa game number 2. Nakuha na sang OKC ang kadalagan. Ganado si Shea Gilgeous-Alexander matapos nga ini siya ang ginatagan sang award nga most valuable player sa aton sini nga mga kasimanwa. Apisar nga nagakuriit, ginagatulok lamang si Wimbanyama sa aton sini nga mga kabumbo, si Victor. Gingamit ini ang oportunidad or isa ka motibasyon ni SGA agod nga maangkon ang kadalagaan sa game number 2 patas ng serye. 36 minutos na nakaligad sa takna sinikaron nga alas 11 diriman sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa score nga 122-113 ginaluto sa Oklahoma City Thunder ang San Antonio Spurs. Rason nga tay nagkaroon sa series sa game of 7 or best of the 7 sa Western Conference Finals. Sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa, wala gidiri magpabaya sa bahin giron sa OKC kay ila sini nga ginalaslasan ang San Antonio Spurs. Humalin iya sa first quarter tubtob fourth quarter. Nakahimo sa 31 puntos sa first quarter ang Oklahoma City Thunder, 31 puntos man ang San Antonio Spurs. Pero pagka second quarter, third and final quarter, fourth quarter, diri na kagaginabansihan giniya sa OKC ang San Antonio Spurs. Naglabot pa sa duwa na lang ang abanse apang naka-recover diri banwa ang OKC. Rason nga ininangko nila ang kadalagan.
Sa iban pa nga mga balita kaga impormasyon diri man sa aton sini nga palatuntunan na bombohanay sa udto. Ang CIDG karon ginatun-an diri Banwa kung sino bala ang naghatag sa sala nga impormasyon sa kay General Mau Aplasca. Sunod diri iya sa kay sa CIDG sa kay Director Police Major General Robert Tamurico II ang pagpangusisa sini nila ila kuno sini iya iga tumuron kung sino naghatag kay Aplasca sang impression nga ang Senado under attack nga kung sa din amo man ining nagtulod sa mga security personnel nga mag-prepare sa isa iya ka ginalantaw sini nga armed confrontation. Sa sunod diri sa kay Murico, si Aplasca ang nagmando sa mga personel nga mangin lock and load. Antes pa man sining shooting incident sa aton sining mga kasimanwa, ginalantaw karon sini Banwa sa CIDG kag ila sini nga ginakabig nga ini ginatawag sini nila nga panic firing. Ining panic firing sa aton sining mga kuturan kung sa aton pa sining mga kapulisan, ining gina-assume mo bla nga lusubon at takihon kamo, no? Sa aton sining mga kasimanwa bangod man sang volume sang lupok. Sa aton sining karon niya nga mga kasimanwa pero why man iya sang may malusob dira senyor, why man iya sa may matake senyo. Pagluwas kay Aplasca may duwa pa ka mga usa personnel nga nalakip pa sa sining insidente kag ginpayag ni Major General Murico nga ang mga investigador ang nagatutok na karon sa iban pa nga mga individual nga kung sa din na posible nag-contribute or naghatag sa nga sala nga pagpati nga ang Senado ang atakihon or ginatake. Hambal ni Murico in fairness kay General Aplasca, tuman ini siya kasako sa musadto iyang tiyempo sa nasambitan sini nga lugar. May mga deputy ini siya from USAA. Katulad kuno ni Murico nga may deputy ini siya nga sa kadamuon sa mga reports no sa aton sini nga mga kabombo dako nga bagay kag posible nga makatugasan nga hindi mayo sini nga decision making pananglitan kun sala nga impormasyon ang iduhol sini sa iya. Sa aton sini nga mga kabombo hambal ni sa CIDG chief, hindi ang tanan sini nga pagbasol ang ihaplak lamang sa kay Aplasca. Kinanglan kuno nila nga makita kung sino nag-feed sa iya or matulmod kung sino nag-feed sa iya sang sala nga impormasyon nga pag-atakihon ang Senado. Sunod pa kay Murico nalikawan kung tani ang nasambitan sini nga insidente kung mayara lamang sang proper coordination and communication sa tunga sang Office of the Sergeant at Arms kag security personnel sang Government Service Insurance System Building. Ang CIDG nagpakita man sang footage nga naga-indicate Banwa kung sa din ang usa personnel ang mayara sang Senate or access sa CCTV control room sa tiyempo sang paglinot hanganay. Speaking sang balsini naton bala Banwa Bombo Radio sa Bombo Radio sa aton sining mga kabombo ang ginatawag sining proper coordination and communication. Amo man sini iya ang isa sa mga ugat gid, no? Kung kita magalantaw sa aton sini nga mga kabombo kuno nga mayara sang paglinot hanganay nga nagluntad nga man una bes kadan sa aton sini nga mga kabombo sang Pitsa 11 may sinaputi na to nga personnel sang Office of the Sergeant at Arms. Now sa aton sini nga mga kauturan ti karon, do you think si General Aplasca mapasugot lamang nga amhon lang sina ang iya sini nga mga tinawo? Hindi man, dipinsahan niya man ini. Dugang pa nga ti yara sa protective custody sang Senado si Senator Bato de la Rosa. On top sina, mista pasla. Bisan pa paano, mambal naton mayara sila sang mayo sini nga pagtamdanay kag trabaho sang Office of the Sergeant at Arms nga pasiguraduhon nga safe ang mga senador. Kag sa pagpati ni Aplasca sandigman sa mga senador nga iya sa may nagakigo pa nga warrant of arrest para sa kay Senator Bato de la Rosa. Di siyempre panindugan nilang ila siniya nga ginapatihan kag nga safety sa nga mga
senadore, rason nga mo sa tong nagluntad. Sa aton sini nga mga kasimanwa, granting for the sake of discussion nga nag-ayo ginman abi. Nag-ayo ginman ang presidente kag general manager sa nga GSIS sa nga security personnel ago di secure ang premises ng GSIS sa National Bureau of Investigation. Kung tani, no, kung may common sense si Atty. Melvin Matibag, nagpakigangot siya tani kaya plaska, o kung sa kay sino man dirang amigo, grupo niya, o kung sino man dirang talpulano, nga basi karon mayara kita sa nga, sa nga misencounter, basi magtiniruhay kita diri gulpi, di may letter di sa mo ng GSIS President kag General Manager, ginapa-secure ang building, granting nga ang Senate sa sulod mismo sa GSIS compound, basi kon magtiniruhay kita diri aton karon. Ari kami sa mo sining lugar, may pulo ko to katao sa mo ning lugar, may pulo ko rin katao sa mo sining lugar, may tatlo dito sa mo sini, amo sadto. Kung tanim mi amo na kung tiway linok panay. Tinaga ka dapat Criminal Investigation and Detection Group sa kay Police Major General Morico, imbestigaran man ang National Bureau of Investigation. Kaya mo na ang panawagan sa aton sining mga opisyales, transparent, nga sahi sa nga pag-imbestigar. Di karon kung ang usaa lang niyang dusduson, usaa lang niyang pugaon, definitely magwa nga usaa lang malain, usaa lang may sala. Pero lantawon taman ang other side sa sistema or sa senaryo. Kung stand down, kag kung ara dito magkatapos sa NBI, kay kumo may harasang sulat sa halin sa President kag General Manager sa GSIS. Tita ni amo ni ang balaton, proper coordination and communication. Why pa ka muna dudla mga opisyal sa nga pungsod Pilipinas, no? Sa iba sa mga nagkalilain sa nga insya sa gobyerno, why pa ka muna dudla to sa natabo to sa Maguindanao? Asa din to? Sa 44 bla? Why pa ka muna dudla to? Kay kumo may as per information kag later on na-publicize naman ini, may ara sa nga ginalagas ni iyang reward kag gusto iya nga mayara sa nga masalo lang sa nga posible himaya kung natigayon ginman adtong nasambitan nga operation. Why na sila nagpabalo sa iban pa sini nga unit? Tikutin na overpower sila sa nga mga terorista to sa aton sini nga mga kasimanwa. Amo ni Banwa ang natabo may lang gani kay why sa nga may napilasan ka mga nagkalamatay. Bangod sa why naman sa proper coordination, why naman sa proper communication. Granting for the sake of discussion, kay ti siyempre may lagas nga mga reward money, so on and so forth, no? Ang nahibaluan gali sa likod sa istorya kung na-overpower to ang SAP 44 or SAP 41. Sa aton sini makasimanwa, tilaban-laban, mayara man sa nagakaigo sini nga interest ang National Bureau of Investigation, not only sa pag-secure sa GSIS sa building, sa mga paintings, sa aton sini nga mga kabumbo. Tibot silingon sini Banwaya, may deployment sang tao to sa National Bureau of Investigation, gin-justify na lang sang sulat, pero may iban siniinig sila nga tinutuyo. Kay kung tinutuyo nila, i-secure lamang ang GSIS premises, no? Kag ilaman sini ginaulikdan nga ti may balana na nga dani nga natabo sang pizza 11. Now sa aton sini nga mga kabumbo, ti kunti tani why na sang pagkinaran-karan, why na sang tawag si gani, why na sang nagaluntad sini nga linok panay, why na tani naghiribion si Senator Pia Cayetano. Speaking sa paghiribion ni Senator Pia Cayetano, ang rason sa paghilibion niya si Banwa or nadugangan nga naganguhingoy pagini siya kaya ang mga senador kuno, no? Ang mga senador kuno Banwa sa minority wala gid yan nagsikyar sa ila
ang iban kuno kaupo niya pa duwa na kadekada masubra 20 years no nga pag inupdanay ila anti sablay patpat wala banwa dugang siniari bla matian ta ang emosyonal no nga pahayag ni Senator Pia Cayetano. Standby sa aton sini nga mga kabumbo no grabe gid do kasubo nga sakit-sakit kanya ang pamatsyag ni Senator Pia Cayetano bla nga do kasubong yang daw pinabayaan na sila pisar nga ti duwa lang kuno ka kwarto ang iya sining distansya halin sa sining paglinok panay. Okay na mo Chris. Ariyo matian tabla si Senator Matian kagaton sining lang taon Senator Pia Cayetano. But I just want to make this quick statement. Parang walang nangyari. Yan po ang statement ng ating butihing Senadora Risa Hontiveros. Siguro po para sa inyong mga wala dito. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. Takot na takot po ako na kailangan ko na magpaalam sa mga anak ko. At yung staff ko, 2 pintuan ang pagitan ko sa putukan. Yung staff ko na si Claire, na 20 years na sa akin, nandun siya sa labas. She has a 12-year-old son. Kinuwento niya sa akin lately na tumatakbo siya, hindi niya alam kung saan siya pupunta. Kaya para sabihin niyo na walang nangyari. Napakasakit para sa aming lahat na nandito. And as I said, 2 pintuan na nagpo-protect sa akin sa putukan. Pero yung media, yung Senate staff, yung hindi naman makauwi dahil sila ang security, sila ang elevator women and boys natin, nandoon po sila. So dear colleagues, napakarami nang nangyari. And one more thing, wala ho akong sinisisi. Why tamaabtan ang sugpo niya sila Bumbo Chris bilang ginambal ito nga yasin nga mga kopdanan ko no mga koptama sa anay majority sa ton sining mga kabumbo mga senador wagi ko na nga musta are bla are kamahin no Bumbo Chris oh. Pero nung pagkatapos ng lahat, pagtingin ko ng group natin, yung dating majority group, walang ni isa sa inyong nangamusta sa amin. Some of you I've known for 20 years, 10 years, and I didn't even hear any of you say, kamusta na kayo dyan? Napakasakit na sa akin. Sobrang sakit. So yun ang masasabi ko. Yes, I am very ready to share my story, to ask questions. Pero kung wala ho kayo dito, huwag niyong questionin yung mga nangyari sa mga nandito. Dahil nandito kami, kasama ng staff namin, Senate staff. You have your own story, I respect that. But please respect my own story. Amo na ang payag ni Senator Pia Cayetano. Hambal naman niya ni Senator Erwin Tulfo. So niya ang natabo niya i-clarify ko lang nga waigid sang tawag si gani nagtsikyar abe. Niya may mga senator from both blocks nga sige ang communicate sa WhatsApp group nga kung saan may mga mensahe of concern, messages of concern were exchanged in the immediate aftermath of the shooting incident. No? Sa aton sini nga mga kabumbo, may WhatsApp group kuno nga lakip ang tanan nga members ang majority kaga minority blocks. Ang mga mensahe ginsend ni Senator Kiko, Senator Bam, Senator Sherwin, Senator Erwin Tulfo, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Tiyabagan ni Senator Erwin Tulfo, siya nag-send ko sa ako niya mensahe 9:57 PM sa mismo gabigid, simply writing, praying for all of you. Ari bla pakita ta sa aton sini nga mga kabumbo ang mensahe sa aton sini nga mga kasimanwa nga ginapakigbahin man sa mga katapo karon niya sa media, no? So amo sini manwao ang mensahe sa sining ginatumod ni Senator Erwin Tulfo, no? Nga kung sa diinti may ara gin man sang exchange of messages
May 13, 2026, 9:55, majority senators or majority senator, "Hi colleagues, we're okay here now." May amo na diyon nga emoji. Minority senator, "Stay safe everyone," 8:56. 8:57, "Please stay safe over there, guys." Minority senator pagid. Another minority senator, "Praying for all of you there." 9:57, amo ni gurong ginatumon ni Senator Raffy Tulfo nga iya nga mensahe sa aton sini karon nga mga kasimanwa. Kag may ulihi pagid, areo, 10:36, halin sa isa ka minority senator, hambalya, "Keep safe everyone." Ti Butsilingon Banwa, may ara man sang pag-ulikid, no? Senator Pia Cayetano, ma'am, hindi na maghibi, no? May nag-message kali. May nagpadala kali, why man tuod sang nagapangamusta, pero may message of, pag-ulikid, bala kag pagpangamusta, no? Sa aton sini nga mga away man sang pagpangamusta, pero ti nagapangabuyo man sila galiw, nga ti dapat mangin safe lang kamo sa inyo siniya nga kahimtangan sa sining natabo nga pag linok panay sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, no? Kung nagapangayo si Senator Risa Cayetano nga respetuhon ang iya nga istorya, ti ginarespetar man naton ang iya sining istorya sa aton sini nga mga kabumbo, kung mayara iya karon sang proof man lang sa aton sini nga mga kasimanwa nga ti may mga gin palabot man nga mensahe ang iban sini nga mga senador kabaliskan sang ginaklaim ni Senator Pia Cayetano, ti siyempre hindi naman inaiya maayo pa, no? Nga ti hambalon mo ang amo sina nga sistema, no? Namin akon sinibanwa do ka improper naman, kay ti balaan taman nga hindi magid sini lubos nga makambal kita nga amo gina kag daw kasubong iya nga balong ka nga ti naigo ka pagluk panay ga ano ka mo, tino kung sano pa sa aton sini nga mga kuturan, bisan pa bisan pa si padaan lang nga mensahe kung may ara gyud padala ang minority senators, ti daw nagapakita man nga bisan pa paano nagahatag man sila sa nga pagtamod sa inyo sini nga pag-inupdanay dira iya bilang mga senador sang pungsod na Pilipinas. May may bago na gali ang may bago na gali ang Butsilingon ang NBI suno sa kilala ko. Sinya NBI ganing NBI ang baldi sang kilala ko man, National Binutig Investigation. Werte, National Binutig Investigation, gid sa aton sini nga mga kasimanwa. Mula na sa aton sini mga kuturan, kung nakita nila nga ti siyempre samahin karon ni Major Aplaska or Major kung sa pananawan ni Major General Morico, no, nga ti posible mayara sang wrong info, no, ang ginpasa karon sa kay General Aplaska. Liw ka na mong bukres, ano ni ako, itutdan ko na lang ni gurong kurbata ko mo, bakal tabag ko ay, nami blaw, gakiwi siya perme, no? Ga-discuss pa ito ni gani sa NBI, di ka gano, paano ko ni matadlaw karon kay hindi ko kita. Anyway, sige lang, kay Manong News Center naman, sa aton sini nga mga kasimanwa, mula niya, kung nagapati ang CIDG nga posible sala lang information ginatag sa kay General Mao Plaska, inagakadapat ang CIDG imbestigaran Manila ang National Bureau of Investigation. Kung wala gani isang proper communication and coordination, kaya muna blaway pagkita na dudla tos natabo gani isa sa 41 sa aton sini nga mga kabumbo. So nagakadapat ang aton sini mga law enforcement agencies, no? Mga security agencies ang basta nagauyat ka pusel nga lisensyado ang para dipinsa sa gobyerno,
di dapat may arangin sang proper communication and coordination. Budlay ng misencounter. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon panumbalikan ta sa balay nga pagpalayag sang Bombohanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente, agod ma-expand ang mga outlet sa imo balay o opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors, sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente, bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang Bombohanay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Kung mahimo pa lang i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga. To ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, ika-21 sa buwan ng Mayo taong 2026. Sa ating mga headlines, impeachment proper trial ni Vice President Sara Duterte masisimulan sa 6 ng Hulyo. Trial laban sa pangalawang Pangulo posible umanong umabot ng hanggang 4 na buwan. Ang Komisyon ng Eleksyon, binasura naman ang election offense complaints laban kina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte dahil umano yan sa immunity from suit. Kaso maaari pang isampa matapos ang kanilang termino. Senator Chis Escudero haharap naman sa panibagong investigasyon ng Commission on Elections kaugnay ng umano'y illegal na campaign contributions at yan ay kaugnay sa nakalipas na halalan. Pangan mamaya sa ating police report, 4 na extortionists na naanod sa biglaang flash floods sa Panicuan River sa Lagonoy, Camarines Sur. 2 naman nasawi. Samantala 69 na Chinese nationals sa Sanjia Steel. Sinampahan naman ng iba't ibang kaso ng Presidential Anti-Organized Crime Commission. At mga kabombo sa ating balitang palakasan, Western Conference Finals sa Game 2, Oklahoma City Thunder laban sa Spurs. At Agusan del Sur naman dyan sa ating palarong pambansa update, nasa 100% ng handa para naman sa palarong pambansa 2026. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Hindi nawawala ng pag-asa ang kampo ni Senator Ronald Bato de la Rosa sa kabila ng unang pagkakabasura ng Supreme Court sa kanilang kahilingan na temporary restraining order. Iginit ng abogado ni Senator Bato de la Rosa na si Attorney Israelito Torion at Attorney Jimmy Bondoc na mahalaga
ang arrest warrant mula naman sa lokal na korte, umasuri muna ang warrant of arrest na inilabas ng International Criminal Court. Naninindigan ng mga abogado na hindi dapat basta na lamang inaaresto ang sinumang Pilipino para ipadala sa ibang bansa na tila isang jukebox. Ikinumpara pa ni Torion ang posibleng maging sitwasyon sa paghuli sa isang manok at basta na lamang dadalhin sa ibang bansa dahil lamang sa aligasyon at yung tungkol sa pagsisilbi ng warrant. Iginit pa ni Atty. Torion na kahit sino pang Pilipino ang naharap sa sitwasyon na kaparehong kalagayan ni Senator Bato de la Rosa ay may karapatan naman itong humiling ng saklolo sa kataas-taasang hukuman tulad ng ginawa ng kampo ng senador. Kung ganyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni na Atty. Israelito Torion at Atty. Jimmy Bondoc. Huwag po tayong mawala ng pag-asa. Let us continue to pray for our country kasi ang pinaglalaban po namin dito ni Senator Bato de la Rosa hindi lang po sa kanya kundi sa mamamayang Pilipino po na dapat hindi tayo pwedeng arestuhin, i-deliver na parang jukebox doon sa ibang bansa. Ayan ang mga pahayag ng dalawang abogado ni Atty. Bato de la Rosa na sina Atty. Israelito Torion at Atty. Jimmy Bondoc. Nanindigan ang batikang abogado na gagamitin nila ang lahat ng legal remedy para naman maprotektahan si Senator de la Rosa laban sa posibleng pag-aresto gamit naman ang warrant of arrest na una nang inilabas ng International Tribunal. Mayo 11 ng taong kasalukuyan mga kabombo ng opisyal ng kumpirmahin ng International Tribunal na isa ng suspect itong si De La Rosa para sa kasong crimes against humanity tulad ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, dapat umanong magpaliwanag si Senator Robin Padilla sa kanyang naging aksyon noong madaling araw ng Huwebes, Mayo 14, kung kailan umalis si Senator Bato de la Rosa sa Senate premises. Una nang lumabas sa video footage nakuha mula sa Senado kung saan makikitang magkasama itong si Padilla at de la Rosa na tumungo sa Senado o sa Senate parking sa naturang araw. Ayon kay Drilon, dapat ipaliwanag ni Padilla sa publiko ang kanyang ginawang pag-escort kay De La Rosa sa naturang araw. Marami anya ang tumitingala kay Padilla at deserve ng mga ito ng paliwanag sa kanyang ginawang pagtulong sa dating Philippine National Police Chief sa kabila ng kanyang kinakaharap na warrant of arrest mula sa International Criminal Court. Ang matanong naman si Drilon kung maikukonsidera ang ginawa ni Padilla bilang obstruction of justice. Sinabi nito ng dating Senate President na hindi niya ito ituturing na pagharang. Gayunpaman, maikukonsideraan niyang politically reprehensible o hindi katanggap-tanggap ang naging aksyon ni Padilla sa naturang araw. Muna tayo ng mga balita mula dyan sa Senado mga kabombo. Ang impeachment proper ay maaari daw masimulan sa 6 ng Mayo o ng Hulyo batay dito sa pronouncement ng ilang senator judge. May balita si Bombo Angelo Aganan. Bombo Dennis Bombo Jai, maaaring magsimula umano ang Senado ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte sa July 6 matapos na mapagkasunduan ng mga senador ang magiging impeachment calendar sa isinagawang All-Senator Caucus kahapon na ipinatawag ni Senate President Alan Peter Cayetano. Matapos na maipadala at matanggap ang writ of summons ng kampo ni Duterte kahapon, mag-aantay ang impeachment court ng 10 araw para sa tugon ng bise sa articles of impeachment. Kasunod nito ay bibigyan naman ng 5 araw ang House prosecutors para tumugon rito at magkakaroon ng pre-trial hanggang makaabot ang proseso sa formal na paglilitis na maaaring masimulan sa July 6. Ayon kay Senator Erwin Tulfo, isa sa mga inisyal na napagkasunduan na posibleng schedule ay magkakaroon muna ng regular na sesyon ang Senado tuwing Lunes mula alas 10 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon bago simulan ng impeachment proceedings ng alas 2 ng hapon hanggang anong oras abutin at matapos ang trial. Tuwing Martes at Miyerkules ay tanging impeachment trial lamang ang isasagawa, habang nakalaan naman para sa committee hearings at regular session ang Huwebes at Biyernes. Kasabay nito, sinabi rin ni Tulfo na hindi sang-ayon ang minorya sa mungkahi ni Senator Dante Marcoleta na payagang makaboto si Senator Ronald Bato de la Rosa sa impeachment trial kahit hindi ito pisikal na present sa Senado matapos itong muling mag-iskapo kaugnay sa kinakaharap na arrest warrant mula sa International Criminal Court. Giit niya, kailangan pa rin personal na dumalo ang mga senador dahil wala na ang mga restriction na pinatupad noong pandemya kung kailan pinayagan ang remote participation.
Samantala, Bombo Dennis Bumbuyay, hindi naman nagbigay ng komento ang senador kaugnay sa pagbabasura ng Supreme Court sa inihiling na Temporary Restraining Order o TRO ng kampo ni De La Rosa. Aniya, inaantay muna nila ang magiging direksyon ng tanggapan ni Cayetano bilang Senate President hinggil sa usapin. Ngunit handa umano ang mayorya na kwestiyonin ito sa plenaryo kung sakaling walang maging aksyon ang liderato. Habang para naman sa kanyang kapatid na si Senator Raffy Tulfo, ang desisyon ng Korte Suprema ay nangangahulugan na binibigyan ng kapangyarihan ang executive branch para maimplementa ang ICC arrest warrant para kay De La Rosa. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senator Raffy Tulfo. Dahil dyan sa decision ng Supreme Court, it just simply means na binibigyan ng kapangyarihan ng executive branch para ipa-implement yung arrest warrant from the ICC para well, good luck. Si Senator Robin Padilla naman ay nalulungkot umano sa pagbasura ng Korte Suprema sa TRO ni De La Rosa. Tikom rin ang bibig ng senador matapos na lumabas ang mga kuha ng closed-circuit television o CCTV ng Senado na siya ang kasama ni De La Rosa na lumabas ng gusali. Gayunman, bukas umanong senador sa anumang investigasyon. Ito, pakinggan naman natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senator Robin Padilla. Siyempre, malungkot yun. No? Ano naman tayo pwede maging reaction? Malungkot pa yun. Maraming salamat sa inyo. Nakuha nyo na yung gusto niyo, napanood nyo na. Palagay ko naman siguro matatahimik na kayo. Lahat ng tinatanong nyo, naganap na yung investigasyon. So wala na tayo siguro dapat pag-usapan pa. At yan muna ang mga latest updates mula dito sa Senado. Ako si Bombo Anghilogadan. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Samantala, inihalal ng Senado si Senator Rodante Marcoleta bilang bagong kinatawan nito sa Judicial and Bar Council noong Mayo 19, kapalit ni Senator Kiko Pangilinan matapos ang pinakahuling reorganisasyon ng mga komite at ng institusyon sa loob ng kapulungan. Ang Judicial and Bar Council ay isang constitutional body na nakasaad sa Article 8, Section 8 ng 1987 Philippine Constitution na may tungkuling magsala at magrekomenda ng mga nominado sa hudikatura. Binubuo ito ng mga kinatawan mula sa Judiciary, Executive and Legislative, sa Academy, Legal Profession, mga retiradong mahistrado at pribadong sektora. Sa ilalim ng konstitusyon, may karapatan ng Kongreso na magtalaga ng isang kinatawan sa Judicial and Bar Council bilang ex-officio member kasama ang Chief Justice at ang Secretary of Justice. Sa desisyon ng Senado, si Senator Marcoleta na ngayon ang magsisilbing kinatawan ng kapulungan sa Council na responsable sa pag-vetting ng mga aplikante sa hudikatura, kabilang ang mga hukuman sa mababang antas at ang Korte Suprema. Ang hakbang na ito ay bahagi ng patuloy na pagbabago sa pamunuan at komite ng Senado kasunod ng mga reorganisasyong institusyonal na naganap kamakailan. Samantala, posibleng umabot hanggang 3 o kaya ay 4 na buwan ang itatagal ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte ayon sa mga eksperto. Ilan sa mga sumusuporta sa naturang timeline, sina University of the Philippines College of Law Associate Dean Paulo Tamase, San Beda University Law Professor Attorney Adonis Gabriel at maraming iba pa. Ibinase ng mga ito ang kanilang projection doon sa mga naunang impeachment cases tulad na lamang ng nangyayari kina dating Chief Justice Renato Corona at dating President Joseph Estrada. Kabilang din dito mga kabombo ang bilang ng mga impeachment grounds na makakasama o magiging nakapaloob sa reklamo laban kay Vice President Sara Duterte at ang bulto ng mga ebidensya na kinakailangan ng tamang pag-aaral ng dalawang panig ng kapulungan, lalo na ng tumatayo bilang impeachment court o ang Senado. Yan ay sa serye ng mga pagdinig mula dun sa House of Representatives at iba pang bahagi ng mga ebidensya na ipipresenta ng prosecutors at kaugnay pa rin ang naturang mga impormasyon sa nitong 18 ng Mayo mga kabombo ng opisyal na nga na mag-convene ng Senado bilang impeachment court at agad din na nanumpa ang 23 miyembro ng kapulungan na siyang tatayo bilang Senator Judge. Ayon kay Senator o Senate President Alan Peter Cayetano, magkakaroon muna ng serye ng pre-trial bago naman ang pagtutuloy sa full trial laban sa pangalawang Pangulo.
Nakatakda rin ang sinid adjournment ng Senate sa unang linggo po yan ng buwan ng Hunyo ng taong kasalukuyan. Sa bahaging itong Makabombo Star Nation, kuha pa tayo ng balitang tinutukan ng ating news team. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. hinikayat ang mga presidential scholar na pagbutihin ang pag-aaral. 2,000 beneficiaries naman sa Bulacan na kinabang sa tulong. May report dyan si Bombo Annalise Subirano. Inimok nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga tinaguriang presidential scholars na pagbutihin ang kanilang pag-aaral at gamitin ng maayos ang tulong pinansyal mula sa pamahalaan. Ayon sa Pangulo, bahagi ito ng programang nagbibigay ng tig 200,000 pesos sa bawat barangay kung saan kalahati ng halaga ay inilaan para sa 5 estudyanteng nangangailangan ng suporta upang makapagtapos sa pag-aaral. Bawat scholar makakatanggap ng 20,000 pesos educational assistance. Binigyang diin din ni Pangulong Marcos na prioridad ng administrasyon ang edukasyon dahil ito ay karapatan ng bawat kabataan. Anya, malaking tulong ang programa dahil mahigit 200,000 estudyante sa buong bansa ang maaring makinabang dito. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bawat barangay ay binigyan natin ng 200,000 piso. Yun lang, ang hiningi lang natin ay sa ating mga barangay official ay yung 100,000 doon gamitin natin para tumulong sa mga presidential scholars. Sila tawag ngayon yung nandun kanina, ang tawag ngayon sa kanilang mga presidential scholar. Dahil sila ang scholar na nanggaling sa Office of the President. At sinasabi ko nga sa kanila, pakinabangan nila na mabuti yung pondo na yan para makapagtapos sila. Para sa ganung paraan ay magkakaroon sila ng kaalaman at dunong para pagkapanahonan nila na sila naman ang magiging leader, sila naman ang magpapatakbo ng Pilipinas, handa na sila at sa Pinangunahan din ni Pangulong Marcos ang programang Bawat Bayan Makikinabang na ginanap nga sa Obando Central School dyan sa Bulacan bilang bahagi ng layunin ng administrasyon na mailapit ang serbisyong publiko sa mamamayan. Nakipagpulong siya sa 55 na bagong Pilipinas Barangay Scholars ng benepisyaryo ng Socio-Civic Projects Fund at nasaksihan ang pamamahagi ng bigas sa mga benepisyaryo ng Local Government Support Fund. Isa sa mga tampok ng programa ang turnover ng 2.2 million financial assistance mula sa SCPF para sa mga barangay ng Obando bilang suporta sa mga komunidad at pamilyang Pilipino. Samantala, muling tiniyak ng Pangulo ang patuloy na pagpapatupad ng mga programang pang-edukasyon at ayuda upang mas marami pang Pilipino ang makinabang sa serbisyo ng pamahalaan. Mula dito sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 15 minuto na makalipas ang 2:00 ng tanghali. Ang Commission on Elections ay binasura ang election offense complaint laban kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte. Bakit kaya? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Isa Cotoner. Yes, Bombo Dennis, Bombo Jai, ibinasura nga ng Commission on Elections ang mga election offense complaint laban kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte. Kaugnayan ang pagtanggap nila umano ng mga campaign donations noong 2022 elections mula sa mga government contractors. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia, ibinasura ng COMELEC Law Department ang reklamo dahil sa prinsipyo ng immunity from suit na nakasaad sa konstitusyon. Ipinaliwanag ni Garcia na habang nanunungkulan bilang Pangulo at Vice Presidente, hindi maaaring sampahan ng kasong kriminal ang dalawang pinakamataas na opisyal ng bansa dahil kinakatawan nila ang Estado. Sinabi rin ni Garcia na kung kikilos ang poll body sa mga reklamong isinampa laban kina Marcos at Duterte, habang sila ay nasa pwesto, maaaring lumabag umano ang komisyon sa konstitusyon. Gayunman, nilinaw ni Garcia na hindi nangangahulugang ang desisyon na tuluyan ng ligtas sa kaso ang dalawang opisyal.
Anya, maaari pa rin silang maimbestigahan o masampahan ng kaso kapag natapos na ang kanilang termino sa Hunyo taong 2028. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang paliwanag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Hindi na siya kinakailangan pang i-resolve ng COMELEC. So yun po, ganun kagad ang ginawa ng aming law department. Sinulatan po, kung di ako nagkakamali, yung organisasyon na nag-file ng kaso yan. Ano po ang kadahilanan ng aming law department? Although hindi po nakarating sa Commission NBank. Ang sabi po, sapagkat ang presidente at base sa kanilang interpretasyon, ang vice presidente ay immune from suit. Ang ibig sabihin po ng immune from suit, hindi niyo po pwedeng kasuhan ang presidente at vice presidente na kasong kriminal. Bawal po silang kasuhan. Ang purpose po niyan, ang reason talaga niyan ay kung hindi natatakot ang isang pangulo, pangalawang pangulo, na i-perform. Pero siyempre po sa kasalukuyan, yan po ang posisyon nila. And therefore, kahit pa yun ay nakumit mo prior to, pag kinasuhan mo sila ngayon, mababiolate natin yung immunity from suit. Ang reklamo ay inihain ng ilang grupo sa pangunguna ng kontradaya na humiling ng preliminary investigation laban kina Marcos at Duterte dahil sa umano'y paglabag sa Omnibus Election Code. Batay kasi sa Statement of Contributions and Expenditures o SOSE, umano'y tumanggap si Marcos ng 20 million na donasyon mula kay Rodolfo Hilot Jr., presidente ng Rood Hill Construction Enterprises Incorporated, habang si Duterte naman ay umano'y tumanggap ng 19.9 million contribution mula naman kay Glenn Escandor ng SDevco Realty Corporation at Genesis 88 Construction Incorporated. Sinabi rin ng komisyon na maging ang mga naturang donors ay hindi muna maaaring isailalim sa preliminary investigations habang nakaupo pa sina Marcos at Duterte dahil konektado umano ang kaso ng mga donor sa pananagutan ng Pangulo at ng pangalawang Pangulo. Samantala, kinumpirma rin ni Garcia na muling magsasagawa ang poll body ng full preliminary investigation sa hiwalay na reklamo na may kaugnayan sa umano'y illegal campaign contributions laban naman kay Senator Chis Escudero. Matapos magsampa ng formal na reklamo ang isang abogado. Ayon kay Garcia, obligado ang komisyon na aksyonan ng bagong reklamo dahil may iniharap na umanong mga dokumento at ebidensya ang naturang abogado. Maaari umanong magsagawa ng preliminary investigations ang Law Division o iakyat ng usapin sa COMELEC NBank para sa pagdedesisyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang tinig ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Kasi po yung aming ginawa po na case ay motu proprio ni COMELEC. Base lang po sa nag-gather namin mga dokumento. Nag-file din po na kaso parang isang sikat na vlogger. Nag-file din po, nasa law department po namin ngayon. So, doon po may mga nilakip na mga dokumento, ebidensya. And therefore, yan po ay either mag-conduct ng preliminary investigation ang aming law department. Yung po kasi una, napunta po yun sa Political Finance and Affairs Department. Motu proprio, kami mismo. Ito po may formal na nag-file ng kaso. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines. The number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Sa karagdagan pang mga balita, hindi sinasantabi ng House Prosecution Panel ang pagtataas ng bilang ng mga senador na susuporta sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte sa kabuuan ng trial. Sa naging panayam ng Bombo Radio Philippines kay panel spokesperson Representative Rene Luis Co, git niya na buo ang paniniwala ng kanilang lupon na mangyayari rin ang pagtaas ng kapulungan ng bilang ng sumusuporta para sa kanilang mga argumento kagaya ng naitala sa Kamara kamakailan. Kung alala mga kabombo, ay umabot sa 257 ang bilang ng mga House members na bumoto ng pabor para sa pagkaka-impeach kay Vice President Sara Duterte na higit na doble doon sa 1/3 na threshold. Ayon nga kay Co, ay malayong mas mataas kumpara sa 215 ang naturang boto noong nakalipas na 2025 kung saan ay minadali pa ang pagtalakay ng plenaryo para sa kaso laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Co, posibleng mangyari ito sa Senado kapag naipresenta ng ganap ang lahat ng mga ebidensya na kanilang hawak ngayon ng panel of prosecutors.
Para naman sa mga ganitong development at upang ito ay maisakatuparan, kailangan na niya na mabantayan ang buong proseso ng paglilitis sa tulong na rin ng maingat at maayos na pag-uusig ng mga miyembro ng panel. Arito ang naging bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay Representative Rene Luisco. Nakita nating pagbabago ng numero sa House of Representatives from the 19th Congress as 215 naging 257. Baka makita natin yung ganitong pagbabago din ng numero sa Senate. No, ang kailangan po para mangyari yun, involved ang taong bayan. No? Involved sa proseso ng pananagutan, sa pagtuloy-tuloy na pag-explain ng proseso sa ating mga kaibigan, kapamilya, at ano yung what's at stake, no? Kung mapalagpas ito o kung anumang akto yung pwedeng gawin dito. Bahagi ang mga pahayag ni Representative Rene Luisco, isa sa mga tagapagsalita ng House Prosecution Panel, kaugnay pa rin ng impeachment ni Vice President Sara Duterte. Marami pa tayong mga balita, susunod na. The Bombo Radio Energy Conservation Advocacy. Gamitin din ang natural light sa umaga sa halip na magbukas agad ng ilaw. Maliit na akbang pero malaking ambag ito sa energy conservation at sa pagbawas ng electric bill. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Naninindigan mga kabombo ang kampo naman itong si Senator Ronald Bato de la Rosa na hindi pa nagpasya ang Korte Suprema kaugnay ng main case, kaugnay dun sa kanyang mga argumento na idinulog sa kataas-taasang hukuman ukol naman sa jurisdiksyon ng International Criminal Court. May balita si Bombo Grant Hilario. Bombo Dennis, binigyan linaw ng kataas-tasang hukuman na hindi pa nito tuluyan nire-resolba ang kabuuan petisyon inihain ni Senador Bato de la Rosa. Ayon sa payag ng Korte Suprema mula sa opisina ng tagapagsalita, ang inisyong bagong desisyon ay ang patungkol pa lamang sa kahilingan interim relief ng mambabatas. Ang motion o pleading sa pangunahing mga isyu na idinulog ni Senador Bato sa hukuman ay kasalukuyan nakabinbin at re-resolbahin pa ng Korte. Magugunitang sa botong 951, ibinasura ng Korte Suprema ang kahilingan ng Senador na temporary restraining order o status quo ante-order. Hiling para himukin ang hukuman, pigilan mga ahensya ng pamahalaan na ipatupad ang inilabas na arrest warrant ng International Criminal Court laban kay Senador Bato de la Rosa. Question kasi ng kanilang kampo, legalidad ng naturang warrant kung itutuloy ang implementasyon nito para arestuin o dalhin ang mambabatas palabas sa teritoryo ng bansa. Ngunit sa kabila nito, hindi pinabura ng maestrado ang hiling na TRO o Temporary Restraining Order ng Senador na nanggap na Special Anbang Session kahapon ng Korte Suprema. Habang ang kampo naman ng Senador ay nagpayad ng pagkilala at paggalang sa naturang desisyon ng hukuman sa kahilingan. Iyon pa man, aminado si Attorney Jimmy Bondoc, isa sa mga abogado ng mambabatas na ang paghiling sa Korte Suprema ay walang kasiguraduhan o 50-50 na papaboran. Ating pakinggan ang legal counsel ni Senador Bato de la Rosa ni si Attorney Torion at Attorney Jimmy Bondoc. Simulat sa pulpa, alam naman namin 50-50 lang ang pag-grant ng TRO. Lagi namang 50-50. Kapag lumapit ka sa court, 50-50 lagi yan. Because it is always up to the circumstances. Pero happy ako, brother, na we were able to convince at least 5 justices, no? Yes, there are 5 justices. Alam naman natin, gobyerno ang kalaban natin. We are up against the full panoply of powers of the government here. The Leviathan government. The Leviathan of a government, be an individual, lies a shield, and that shield is the Bill of Rights. Yun lang naman talaga ang aming palaging sinasabi po dito. Kasi kinakailangan respetuhin yung ating karapatang pantao. Maski how grave the accusation is. Hindi pa guilty si Senator Bato de la Rosa, Pagtitiyak ng kanilang kampo na gagawin ang lahat na maaari pang remedyo para sa panig ng mambabatas. Posiblihan nila sila magay ng motion para iparekonsidera ang pagbasura sa kahilingang interim relief. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo International News.
Nag-anunsyo ang Iran ng bagong controlled maritime zone sa Strait of Hormuz sa pamamagitan ng bagong tatag nitong Persian Gulf Strait Authority. Ayon sa ahensya, kinakailangan ng koordinasyon at otorisasyon mula sa kanilang mga barkong daraanan sa naturang ruta. Sakop ng itinakdang maritime zone na ilang bahagi sa pagitan ng Iran at United Arab Emirates. Mahalagang daanan ng pandaigdigang kalakalan ng langis ng Strait of Hormuz, kaya posibleng mabantayan ng husto ang magiging epekto nito ng hakbang sa internasyonal na paglalayag at seguridad sa rehiyon. Balik sa mga balita sa Pilipinas. Kinontra ni Senator Erwin Tulfo ang naging pahayag ni Senator Pia Cayetano na wala man lang nangumusta mula sa panig ng minority bloc matapos ang nangyaring putukan dyan sa Senado nitong 13 ng Mayo. Ayon kay Tulfo, may ipinadalang mensahe sila ni na Senator Francis Pangilinan, Bam Aquino at Sherwin Gatchalian doon sa kanilang group chat na kinabibilangan din ng mga senador mula sa majority at minority bloc. Sinabi pa ng opisyal na personal siyang nagpadala ng mensahe na praying for all of you. Ito ay matapos nga ang naging emosyonal na pahayag ni Senator Pia Cayetano sa plenaryo ng Senado kung saan ay sinasabi nito na nasaktan siya ng gusto dahil wala man lang ni isa na kasamahan niya dati doon sa majority bloc ang nangumusta sa kanilang kalagayan matapos ang insidente. Matatandang nagkaroon ng tensyon at putukan doon sa loob ng Senado noong 13 ng Mayo habang nagaganap ang ilang aktibidad may kaugnayan kay Senator Ronald De La Rosa na noon ay nasa protective custody ng Senado. Samantala, may tuturing mga kabombo na premature na tukuyin pa daw ito si Senator Bato de la Rosa bilang pugante. Ayon yan kay dating Supreme Court Justice Adolfo Ascuna. Ito ay sa kabila ng desisyon ng Supreme Court na nagbabasura doon sa kahilingan para naman sa temporary restraining order para maipatupad muna ang warrant of arrest laban sa kanya. Paliwanag ni Ascuna, hindi pa may tuturing bilang isang pugante ang dating Philippine National Police Chief dahil hindi pa nadedesisyonan ng katastasang hukuman ng main issue. Ito ay katanungan din ukol sa kung kailangan pa ng Philippine Judicial Authority para i-authenticate o kaya naman ay kumpletuhin ang warrant of arrest na inilabas ng International Criminal Court. Hanggat hindi ito nare-resolba ay hindi dapat na ituring si De La Rosa bilang fugitive from justice. Ngunit maaari siyang maaresto salig na rin sa bisa ng International Criminal Court warrant. Katwiran ni Ascuna, kung maaaresto itong si Senator Bato de la Rosa ay maaari na ideklara ng Korte Suprema ang pag-aresto bilang invalid kapag napagdesisyonan na ang naturang hakbang batay dyan sa kanilang manakalap naman na impormasyon. Paliwanag pa ni Ascuna, kapag naideklara bilang pugante ang isang individual, hindi na siya pwede pang makibahagi sa ilang legal na proceedings tulad na lamang ng impeachment trial, kaya't mahalaga na maging maingat sa paggamit ng mga ganitong termino. Samantala, inirekomenda ng Criminal Investigation and Detection Group ng Philippine National Police itong pagsasampa ng kaso laban sa kay suspended Senate Sergeant at Arms Mau Aplasca at dalawa pang security personnel kaugnay na nangyaring putukan sa Senado noong nakaraang linggo. Ayon kay Criminal Investigation and Detection Group Director Major General Robert Alexander Murico II, lumabas sa kanilang investigasyon na walang sapat na batayan ang paggamit ng baril ng mga sangkot batayan sa umiiral na batas sa Private Security Services. Ang kanilang findings ay isusumite sa Department of Justice na siyang magpapasya naman kung magsasampa ng kaso. Batay naman sa video footage na inilabas ng mga otoridad, sina Aplasca at dalawa pang security personnel umano ang unang nagpaputok matapos na mataan ng mga ahente ng National Bureau of Investigation. Malapit yan sa Senate Complex noong gabi ng Mayo 13. Matatandaang naging sentro ng kontrobersiya itong insidente matapos igiit ng walang opisyal o ng ilang opisyal na walang aktwal na pag-atake sa Senado. Lumitaw rin ang mga haka-hakang posibleng nagsilbing diversionary tactic. Itong kaguluhan kaugnay ng pag-alis ni Senator Ronald Bato de la Rosa mula sa Senate premises habang nasa ilalim ng protective custody.
Samantala, binigyang diin ni retired Supreme Court Justice Adolf Ascuna na maaari pa rin na bumoto itong si Senator Bato de la Rosa at yan ay sa kabila ng kanyang warrant of arrest na inilabas ng International Criminal Court at ng posible na manhunt operation na isagawa ng mga law enforcement body laban sa senador. Gayunman, nanindigan ng retiradong maestrado na kailangan ang personal na presensya ni De La Rosa sa halip na rin sa kasalukuyang rules of the Senate at ng Philippine law. Sa ngayon kasi ay hindi pa pinapayagan ng rules ng Senado ang electronic voting. Sa kabila ng naturang mga development, makakaboto man o hindi, ito si Senator De La Rosa kapag nagsimula ng trial hanggang sa kinakailangan ang pagdedesisyon sa impeachment court, kakailanganin pa rin ang 16 na bilang ng boto para naman ma-convict itong si Vice President Sara Duterte. Ayon kay Ascuna na dating nagsilbi bilang constitutional framer, hindi nagbabago ang probisyon ng Philippine Constitution ukol naman sa kinakailangang bilang ng boto para sa conviction ng isang impeachable official. Nilinaw naman ni mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na hindi isang paghihiganti ang kanyang pagsama sa House Prosecution Panel. Ang naturang panel kasi ang uusig kay Vice President Sara Duterte kapag nagsimula na ang trial sa impeachment complaint laban sa kanya. Ayon kay Representative de Lima, hindi dahil sa personal vendetta ang kanyang pagsampa sa panel o itong pagsama niya sa panel at sa halip ay dahil sa kanyang pagnanais na mailantad ang katotohanan at mailabas ito sa publiko. Nakakabatay din anya ang kanyang papel bilang public prosecutor sa prinsipyo ng katotohanan, hustisya at pananagutan. Giit ng mambabatas, hindi niya ugaling maghiganti sa sinuman. Kung babalikan niya, kung babalikan si De Lima noong administrasyon ni Pangulo Duterte ay nakulong dahil sa drug charges. Kinalaunan na pinalawig itong sala niya dahil sa korte dahil sa umano'y kawalan ng basihan sa mga naturang aligasyon. Si Representative De Lima Makabombo ang isa sa mga kilalang bumabatiko sa drug war ng dating Pangulo. Tinawag naman ng isang abogado na si Attorney Egon Cayosa ang naunang pahayag ni Attorney Jimmy Bondoc na siya na lamang daw ang maghahain ng arrest warrant para sa kanyang kliyente na si Senator Bato de la Rosa. Ito umano, ayon kay Cayosa, ay katawa-tawa. Ayon pa sa constitutional lawyer, bagaman naiintindihan niya ang passion nitong si Bondoc na magsilbi bilang abogado ni Senator De La Rosa, wala niyang katwiran at basihan ang kanyang naunang mga pahayag. Sabi kasi ito si Bondoc na sa halip na ang mga otoridad ay sila na lamang ang gagawa ng naturang hakbang. Tanging ang mga alagad lamang naman ng batas ayon kay Cayosa ang may karapatan at obligasyon na magsilbi ng warrant of arrest at hindi ito maaaring ipasa sa kamay ng sinumang officer of the court. Wala din anya na jurisprudence na nagsasabi na maaari itong gawin o nangyari na ito sa nakalipas na mga taon. Ginigit pa ng naturang abogado na illogical kung gagawin ito dahil ang interest lagi ng mga kliyente ay nananatili na malaya at hindi nakakulong, kaya ang kanyang mismong abogado ang magsisilbi ng warrant ay hindi raw ito makatarungan at hindi magiging katanggap-tanggap para mag-hire pa siya ng abogado na kalaunan ay siya pa rin pala ang magsisilbi ng mandamiento de aresto. Una nang umani ng batikos ang kontrobersyal na mga pahayag ni Attorney Bondoc mula naman sa iba't ibang mga legal luminaries kasunod ng pagkumpirma ng International Criminal Court na meron ng warrant of arrest laban kay Senator Bato de la Rosa. Samantala, hinimok ni mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima si Senator Ronald Bato de la Rosa na sumuko na sa mga otoridad matapos mabigo itong makakuha ng temporary restraining order mula sa Korte Suprema laban sa pagpapatupad ng arrest warrant ng International Criminal Court. Sinabi ni de Lima na may pagkakataon pa rin si de la Rosa na dumaan sa due process, isang bagay na anya ay hindi umano naranasan ng libu-libong biktima ng war on drugs noong nakaraang administrasyon. Matatandaang ibinasura ng Supreme Court itong kahilingan ni De La Rosa na pansamantalang pigilan ng gobyerno sa pagpapatupad ng International Court warrant laban sa kanya.
Nahaharap ngayon si Senator De La Rosa sa mga aligasyong may kaugnayan sa crimes against humanity dahil sa kampanya kontra illegal na droga noong nakaraang administrasyon. Iginiit naman ng senador na ang anumang pakikipagtulungan sa international warrants ay dapat pa rin dumaan sa mga prosesong itinakda ng konstitusyon ng Pilipinas. Alamin naman natin ang mga hakbang ng pambansang pulisya kaugnay ng kanilang posibleng maging aksyon matapos nga na hindi pagbigyan niyang kahilingan ito si Senator De La Rosa ng temporary restraining order dyan sa Korte Suprema at ang mga otoridad ang inaatasan naman na magsilbi ng warrant of arrest. Alamin natin ang update mula kay Bombo Jovino Galang. Yes, Bombo Dennis, Bombo Jai, at hindi pa gaano nagbigay ng reaksyon ang Philippine National Police sa pagbasura ng Supreme Court sa hirit ni Senator Ronald De La Rosa ng temporary restraining order para siya ay maprotektahan sa pag-aresto ng International Criminal Court. Ayon kay Police Brigadier General Randolph Tuanyo, ang Chief Information Officer ng Pambansang Pulisya, na mayroong mga gagawin pang pulong si Philippine National Police Chief General Jose Melencio Nartates Jr. sa ilang opisyal ng Department of Justice at ibang mga ahensya. Dagdag pa nito na nakatuon ang kapulisan sa investigasyon sa naganap na pamamaril sa loob ng Senado. Narito ang ilang pahayag nitong si Brigadier General Tuanyo. Isinulat po ng Public Information Office ang lahat ng inyong mga katanungan na hindi related sa gun-related shooting incident sa Senado. Makaroon po dito, ako po ay personal na magre-report sa ating pong GPNP upang humingi ng clearance at personal na tanungin yung mga issue na naitanong nyo sapagkat ito po, nasabi nga po ng ating direktor ng CIDG, ito ay mga top-level management o decisions ang dapat pong mag-announce. Ihingi natin po ng clearance kung aking po natatandaan, yung pong katanungan tungkol sa ICC warrant, ang inyong katanungan tungkol sa issue ni Senator Bato. Sa ngayon ay hinihintay pa rin nila ang resulta ng ilang mga pagsuri sa mga baril na isinumite mula sa National Bureau of Investigation at ganoon din mga baril ng mga miyembro ng Office of the Senate Sergeant Arms kung saan ay agad silang tutugon sa anumang mismong utos ng Department of Justice at gaya nga ng balita na handa nilang isilbi ang warrant of arrest laban dito kay Senator De La Rosa. Ito si Bombo Jovino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Breaking News! At kaugnay nga niyang ulat ni Bombo Jovino Galang mga kabombo, ngayon lamang ay naglabas ng direktiba ang Department of Justice na inaatasan na ang pambansang pulisya na siyang magsilbi ng mandamiento de aresto laban kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Ibig sabihin ay pinapaaresto na ng Department of Justice ang naturang senador kaugnay pa rin ng inisyong warrant of arrest ng International Criminal Court. Kasunod yan ng kabiguan ng kampo ng mambabatas na makakuha ng hinihingi na temporary restraining order mula naman sa kataas-taasang hukuman ng Pilipinas. Abangan pa mga karagdagang update sa kabuuan ng ating mga palatuntunan sa Bombo Radio Philippines. Samantala, Bombo Police Report. 4 na bakasyonista ang naanod ng biglang pagbaha dyan sa bahagi po ng Lagunoy, Camarines Sur. Merong 2 naitalang binawian ng buhay. May balita ang Bombo Radio Naga. Nasawi ang isang babae at isang lalaki matapos tangayin ng biglaang flash flood o baha ang 4 na extortionist habang nalaligo sa Panikuan River sa Lagunoy, Camarines Sur. Sa panayam ng Bombo Radio Naga kay Romel Batanes, Admin and Training Section Officer ng MDRRMO Lagunoy, umaga pa lamang ay dumating na sa ilog ang 4 na extortionist upang maligo. Bandang 2:00 ng hapon, bigla umanong bumuho sa malakas na ulan sa kabukhiran malapit sa Loksohan Falls na naging sanhi ng mabilis na pagtaas ng tubig sa ilog kahit hindi umuulan sa ibabang barangay. Agad na naglunsad ng search and rescue operation ng mga otoridad, ngunit inihinto ito sa gabi dahil sa madilim at mapanganib ang kondisyon ng tubig. Natagpuan ang bangkay ng babae sa bunganga ng dagat sa barangay Panikuan, mahigit 1 kilometro mula sa pinangyarihan. Na-recover din ang bangkay ng isang lalaki na umano'y palutang-lutang sa ilog. Ayon sa MDRRMO,
may issue sa pamamahala ng lugar dahil sa alitan ng dalawang barangay na nagdulot ng kakulangan sa safety measures at pagbabantay sa mga bisita. Plano ng lokal na pamahalaan ang magsagawa ng isang pagpupulong sa pagitan ng mga kapitan ng dalawang barangay upang mapag-usapan ang pagpapatupad ng mas mahigpit na patakaran, babala at seguridad sa lugar. Nagpaalala rin ng MDRRMO na makipag-ugnayan muna sa mga opisyal bago pumunta sa mga ilog at tourist spots. Unfortunately, nung alas 2 ng hapon, inabot na po sila ng flash flood. So, yung isa pong babae, yun po yung naanod papunta po dun sa, natagpuan po dun sa dalampasigan ng Barangay Panikuan. And dun sa part ng area, dun po may ulan. And dito po sa baba ng barangay proper, wala naman pong naranasan pag-ulan. So, bali po yung ulan nandun lang po sa Bulabundoke o yung Luksohon Falls. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Naga, si Bombo Just na naman sa uulat. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang 69 Chinese nationals sa Sanjay Steel sinampahan ng iba't ibang kaso ng Presidential Anti-Organized Crime Commission. May report dyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Patong-patong na kaso ang kinakaharap ng 69 na Chinese nationals na pinaniniwala ang mga manggagawa at nagpapatakbo sa planta ng Sanjay Steel Corporation sa loob ng pasilidad ng PVDEC Tagul 1, Misamis Oriental. Ito ang ibinunyag ni Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC Executive Director Benjamin Acorda Jr. matapos mapatunayang may probable cause batay sa mga ebidensya. Una, paglabag, batas paggawa dahil sa pagtatrabaho ng walang tamang alien employment permits, kabilang ang hindi ligtas na operasyon ng planta kung saan walang personal protective equipment ang mga empleyado. Ikalawa, paglabag sa immigration law kung saan 52 sa mga nahuli ay walang valid alien employment permits at 30 naman ang walang tamang pasporte at immigration documents. Ikatlo, paglabag sa nuclear safety regulations matapos matuklasan ng Philippine Nuclear Research Institute na gumamit ang mga trabahante ng raw materials na may radioactive content na posibleng lumabag sa RA 6969 o Toxic Substances and Hazardous and Nuclear Waste Control Act of 1990. Ikaapat, paglabag sa consumer protection statutes dahil sa produksyon ng posibleng substandard steel products na maaaring maging delikado kung gagamitin sa mga estruktura. As a result of the operation, authorities arrested 69 Chinese nationals and 1 Filipino in connection with the alleged violations uncovered during the implementation of the search warrant. The arrested individuals now face different charges such as alleged violation of the Philippine Nuclear Energy and Safety Act, violation of the Labor Code, violations of the immigration laws for working without valid passports, and violations of the Consumer Act. Ang pamayag ni Benjamin Acorda Jr., Executive Director ng Presidential Anti-Organized Crime Commission. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito naman si dating Senate President Franklin Drilon nagbabala na posibleng tuluyan ng mawalan ng kumpiyansa at tiwala ang publiko sa Senado kapag na-acquit ito si Vice President Sara Duterte, lalo't kaalyado nito ang Senate Majority Group. At alamin natin ang detalye ng panayam ng Bombo Radio Iloilo. Nagbabala si dating Senate President Franklin Drilon na posibleng tuluyan ng mawala ng kumpiyansa at tiwala ang publiko sa Senado sakaling ma-acquit si Vice President Sara Duterte sa impeachment trial, lalo na't kabilang umano sa mga kaalyado nito ang mayorya ng mga senador. Sa panayam ng Bombo Radio kay Drilon, sinabi nitong mahalagang mapanatili ng Senado ang pagiging independyente at patas sa pagdinig upang hindi mabahira ng pagdududa ang integridad ng institusyon. Iginiit din ng dating leader ng Senado
na nakasalalay sa magiging resulta ng impeachment proceedings ang pananaw ng publiko sa kakayahan ng Senado na pairali ng pananagutan at due process. Dagdag pa niya, kapag nanaig umano ang political alliances kaysa ebidensya at konstitusyonal na tungkulin, maaari itong magdulot ng mas matinding pagdududa ng mamamayan sa kredibilidad ng Senado bilang impeachment court. We will understand it if we place it in the context of 2028. In other words, yung mga kaalyado ni Vice President Sara ang Senado, the perception is that she will be favored by the impeachment court, which is sad sa perception. Si Attorney Franklin Drilon. Mula rito sa Bombo Radio Iloilo, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jodel Rosas Noliaga, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang Visayas Command pinabulaan na naman ang sinasabing dehumanizing ang pagdala ng Armed Forces of the Philippines sa labi ng isang Cebuano na nasawi sa engkwentro sa Negros. Reklamo ng mga kaklase nitong si Vince Dingding na hindi makalapit sa bangkay at tinawag na propaganda lamang ito. Kuha tayo ng detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Biniripika ng Bombo Radio Cebu ang impormasyon hinggil sa mga reklamo ng mga kaibigan at kaklase ni Vince Francis Dingding matapos silang mapabalitang hindi pinahihintulutang makalapit o makatingin sa labi nito na kasalukuyang nasa Kawayan, Negros Occidental. Sa pamamagitan ng pagkikipag-ugnayan kay Lieutenant Colonel Israel Galorio, ang tagapagsalita ng Vescom Army, sinabi niyang naniniwala siyang nasa antas na ito ng PNP ang usapin dahil ang kalibre, base sa kaniyang nalalaman, ay bahagi pa rin ng pagkakikilanlan ng biktima, kaya naman ang pagkumpirma ng miyembro ng pamilya ay bahagi ng proseso ng PNP SOCO. Ngunit ayon kay Galorio, ang naging problema ay ang mga kaklase ni Dingding na nagpakilala sa kanilang sarili, ngunit hindi naman mga miyembro ng pamilya. Sa ngayon kasi ay nakikipag-coordinate sila sa pamilya upang pumunta sa lugar para kumpirmahin kung si Dingding nga ba talaga ito at binigyang diin niya na napakakritikal ng prosesong ito kaya mas mabuting wag muna itong isa publiko sa ibang mga individual. Samantala, sa karagdagang ulat mula sa ipinagpapalagay na kaibigan ni Dingding, sinabi ng mga ito na dehumanizing ang kasalukuyang kalagayan ng labi ni Dingding dahil pinasok lamang umano ito sa isang kahoy na lalagyan. Gayon pa man, naitanong ni Galorio kung personal ba itong nakita ng mga kaibigan ni Dingding o hindi. Dahil dito, sinabi niyang isa lamang itong propaganda at pinayuhan ang mga nagpakilalang kaibigan ni Dingding na pag-aralan muna kung wala ba itong conflict bago maglabas ng anumang propaganda dahil nagdudulot lamang ito ng kalituhan. Ito ay lalo pat kamakailan lang ay nagpahayag silang hindi pinapayagang makadalaw o makatingin sa labi ni Dingding. Ngunit ngayon naman ay may panibago na namang kwento na lumalabas na dehumanizing umano ang kalagayan nito. Kaugnay nito, nilinaw ni Galorio na bahagi ng proseso ng PNP SOCO ang pagtukoy sa labi ng biktima na dapat ay kapamilya hanggang sa second degree of consanguinity ang gagawa nito. Matanong ko lang, ano ba talaga? Nakita nila or hindi? Nakikita mo kung gaano sila gumawa ng propaganda. Siguro pag-aralan muna nila yung statement nila kung wala bang conflict bago sila magbato ng propaganda kasi nakakalito. Sinabi kanina, hindi sila, bawal ipakita sa kanila. And yet, here come another statement sinasabi dehumanizing, which is which. Mula rito sa Cebu, ito si Bombo Irene Ardiente. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, bilang naman ang mga investor sa Pilipinas ay posibleng bumaba dahil sa epekto ng politika at korupsyon sa ekonomiya ng Pilipinas ayon yan sa isang market analyst. May balita ang Star FM Rojas. Ipinangangamba ng ilang market analyst ang patuloy na umiinit na isyu sa politika sa Pilipinas dahil sa posibleng malaking epekto nito sa kinabukasan ng ekonomiya ng bansa. Sa panayam ng Star FM Rojas kay Christian J. Azucena, sinabi nito na malaki ang epekto ng nagpapatuloy na political conflict sa bansa lalo na sa desisyon ng mga investor kung maglalagak pa sila ng puhunan sa Pilipinas. Ayon naman kay Azucena, kapag nagpatuloy ang mga isyu ng korupsyon ay maaaring bumaba ang tiwala ng mga negosyante at dayuhang investor sa bansa. Aniya posibleng mahirapan ang Pilipinas na makaikayat ng mga negosyo kapag nasira ang reputasyon nito sa international market. Dagdag pa nito, isa ring malaking salik ang patuloy na pagtaas ng halaga ng dolyar habang humihina naman ang piso. Kasabay ng mga pagbabago at kaguluhan sa politika, maaaring magdulot ito ng mababang kumpiyansa ng ibang bansa na magbigay ng investment at oportunidad sa Pilipinas.
Patuloy naman binabantayan ng mga economic analyst ang sitwasyon dahil maaari itong makaapekto sa kabuhayan at ekonomiya ng bansa sa mga susunod pang mga taon. Tumataas ang US dollar at bumababa naman ang halaga o value ng piso. So kaya hindi ito kumbaga ganun kaganda para sa ating mga traders and investors, but we are looking forward to a better market outlook. Ang tinig ni Christian J. Azucena, market analyst. At yan ang balita mula dito sa 103.7 Star FM Rojas. Ito si Star DJ Asher. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Itong petisyon para sa wage hike sa Western Visayas, ibinasura ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Mareport dyan ang Bombo Radio Rojas. Ibinasura ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board 6 ang hinihain na petisyon ng United Labor Panay para sa aumento sa sahod. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Mr. Elmer Foro, tagapagsalita ng grupo, sinabi nito na itinuturing nilang baseless at immoral para sa mga manggagawa ang naging desisyon ng wage board. Ayon pa kay Foro, bilang tugon sa pagbasura ng kanilang petisyon, maghahain ng hiwalay na petisyon ng bawat individual na miyembro ng kanilang grupo bilang susunod na hakbang ng kanilang kampanya para sa wage increase. Matatandaan na dinideny ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board 6 ang petisyon dahil sa kakulangan umano ng legal personality at hindi pagsunod sa mga kinakailangang forma at substansya ng isang petisyon. Inaasahan namang maglalabas ng formal na resolusyon ang wage board kaugnay sa naging desisyon nito sa naturang usapin. Yung mga manggagawa po sa Region 6 ay galit na galit at dismayado sa nagiging desisyon ng Regional Wage Board at tingin natin napakamalisyoso at walang basehan yung kanilang desisyon na i-dismiss yung ating petisyon. At yung petisyon nga namin sa Regional Wage Board, sabi natin, napakababa po ito kung titingnan natin. Ang dapat na pamantayan sana na yung minimum na pasahod ay nakabase doon sa daily cost of living na 1,200 na dineclare din ng ating gobyerno. Mula rito sa impila ng Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jamilus Delhi. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 in most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Sports News. Ang Agusan del Sur, gaano na nga ba kahanda dito sa Palarong Pambansa 2026, lalo't may mga adjustment na kinakailangan gawin, pati na yung paglalagay nito sa internet, mga kaganapan dyan. May balita ang Bombo Radio Butuan. 100% ng handa ang lalawigan ng Agusan del Sur habang hinihintay na lamang ang pagdating ng mga delegado para sa nalalapit na Palarong Pambansa 2026 na bubuksan ngayong Mayo 24. Ayon kay Agusan del Sur Governor Santiago Santicani Jr., nakaplansya na ang lahat ng kinakailangan para sa pagtanggap ng mga delegado mula sa kanilang mga tutuluyang billeting quarters hanggang sa mga playing venues. Wala umanong dapat ikabahala lalo na pagdating sa seguridad sa lahat ng delegado dahil maging ang kanilang mga billeting quarters ay may mga CCTV katulad ng mga inilagay sa mga playing venues at sa buong Dato Lipos Magkapandong Demokrito o Plaza Sports Complex na siyang main venue sa palaro. Nakahanda na rin ang kanilang mga medical team, mga pasilidad, generator set at iba pang pangangailangan ng mga delegado. Dahil dito, inimbitahan ng gobernador ang lahat na manood ng mga laro kung saan ang mga hindi makakapunta sa mga playing venues. Pwede pa rin manood dahil may live streaming sa lahat ng laro na matutunghayan sa social media. Pwede po kayong manood sa iba't ibang laro sa Palarong Pambansa 2026 na dito po gaganapin sa probinsya ng Agusan del Sur. At yan ang balita galing dito sa himpilan ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Roland Hania nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1. The most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo!
At mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa tuloy-tuloy nating balitaan, dapat updated ka. Kaya naman, nariyan ang Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live. Sa Visayas Region, masusubaybayan ang ating mga palatuntunan. Unahin natin dyan sa probinsya ng Iloilo. Mapapakinggan at mapapanood ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Iloilo at yan ay sa pamamagitan ng ating himpilan. Meron din tayong Star FM Iloilo na masusubaybayan. Samantala kung kayo ay nasa Negros Island, nariyan naman ang Bombo Radio at Star FM Bacolod. Kung sa bahagi naman ng Central Visayas, nariyan po ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Sa parte ng Capiz, nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Samantala, sa parte naman ng Aklan, yung mga lugar ho dyan sa may bahagi po ng Boracay Island at mga kalapit na isla, mapapakinggan at mapapanood ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Kalibo. Habang sa area ho ng Eastern Visayas, nariyan naman ang Bombo Radio Tacloban. Bago tayo magtapos, narito mga Kabombo Star Nation, sama-sama tayo in union with the prayer vigil for peace. Lord, make us instruments of your peace in a world wounded by conflict, especially in the Middle East, where fear, anger, and uncertainty continue to grow. We turn to God in humble prayer. May He teach us to bring healing where there is pain, love where there is hatred, and forgiveness where there is injury. Where there is division among nations, may dialogue begin. Where there is despair, may hope rise. Where there is darkness, may His light shine. Where there is violence, may courage for peace prevail. We pray for all countries affected by tension and war. May the hearts of leaders be calmed and guided toward justice, compassion, and respect for every human life. May they seek not conflict, but understanding. O Divine Master, teach us not to seek to be understood, but to understand. Not to be consoled, but to console. Not to be loved, but to love. For it is in giving that we receive, in pardoning that we are pardoned, and in letting go of hatred that we are born into true and lasting peace. May your peace descend upon the Middle East and the whole world, upon every suffering family, every frightened child, and every weary heart. We ask this through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition, ng back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. Impuntulo na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto sa New FM Bombo Radio Iloilo. Breaking news aton sinikaron niya nga mga kabombo. Kaya ang Department of Justice ang opisyal nga nagmando sa mga law enforcement agencies sa Republika sa Pilipinas nga arestohon si Senator Bato de la Rosa. Ining direktiba ginanunsya ni Justice Secretary Frederick Vida nga kung sa di nagamando sa National Bureau of Investigation kag Philippine National Police agon i-execute ang arrest and mag-coordinate sa sining pag-turnover sa International Tribunal. Kon pananglitan siniya banwa maka maristogin man si Senator Bato, coordinate kuno gilayon.
No, sa aton sining mga kabumbo kay pa-landingon na to yung eroplano. Kag pasakyon siya sa eroplano padulong sa The Hague sa International Criminal Court. Kag dito na mabulong ang kahidlaw ni Senator Bato de la Rosa sa kay former President Rodrigo Duterte. Kalingitin, di man sila mag-upod sa isa ka silda. Pero isa lang sila ka building ni. May posibilidad gin nga magkitais lang duwa. Ang Supreme Court mga biyan gin-reject ang nasambitan sining motion for reconsideration o rather ang nasambitan sining temporary petition sa temporary restraining order. Pinaagi sini Manwa sa 9 ang nagpabor sa Supreme Court, 5 ang hindi pabor kag isa ang nag-abstain sa sining pag-deny sa temporary restraining order, no, nga nagabalabag sa pag-implementar sa warrant of arrest. Ang Malacanang diri nagpanindugan nga ining warrant of arrest nagikan sa International Criminal Court balido, no, sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ang kaso nga ginapangatubang ni Senator Bato de la Rosa amo ang crimes against humanity nga nalink man niya sa Duterte era drug war. Sa aton sini karon nga mga kasimanwa sa karon abi ang status ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang classified bilang fugitive from justice. Sa aton sini nga mga kabumbo kung madumduman pa banwa ang naging kontrobersyal man ining senador sang Pitsa 11, Pitsa 13 kag Pitsa 14 sa bulan sa Mayo. Sang ini ang nagpakita after sa malawig sini nga tsimpo nga nangindulaan matapos nga mabatian sini nga mayara sang warrant of arrest gikan sa International Criminal Court. Sang Pitsa 11 bangod nga mayara sang katuyuan nga mag-change of leadership or mailis sang liderato sa Senado dito kag nagtuhaw si Senator Bato de la Rosa. Nagluntad man ang kinagual pag kagabi sa tunga sang mga katapo sa National Bureau of Investigation kag sang Office of the Sergeant at Arms hasta nagalabot sa punto sa Pitsa 13 sini Banwa amo na tong kontrobersyal nga linok panayman pagka Pitsa 14 sang kagahon ginabulubanta las 2:30 sang kagahon nakita diri sa closed circuit television na nanaog sa parking area si Senator Bato de la Rosa kaupod si Senator Robin Padilla kag nagwa sa premises sang Senado. Humalinsad to sa aton sinimakuturan, wala na ini mahibaluan kung sa diin ang mga whereabouts sang senador. Yari ang pahayag ni Department of Justice Secretary Frederick Vida. To confirm on the Philippine law enforcement agencies, which would include the PNP, the National Bureau of Investigation, are now tasked to effect the arrest of Senator Bato de la Rosa. Ito ang nanging pahayag ni Secretary Frederick Vida. Kung madumduman pa ang Department of Interior and Local Government Secretary si Junvic Rimulya ang nagpabutyag nga mayara siya sang 10,000 able body, no? Sang law enforcement sa aton sining mga kuturan agod i-implementar ang kagaipatigayonon ining dragnet operation batok sa senador. That is why nga binansagan ini siya ni former Senator Antonio Trillanes nga Mr. Dragnet. Didirita na ni mabalaan kung aragin man nag-exister ining magkatapos ang dragnet nga gismil tukbilog nga mga katapo man sa nga nagkailain sining law enforcement agency or sang kapulisan na rather sa idalom sang Department of Interior and Local Government. Oras na to na 7 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check ko naman this time balita ni Bombo Krill Miliasa. Si City Councilor Rudolph Ganson ginapathag diri ang ginaduso nga ordinansa tuhoy sa balance education during prolonged heat waves diri sa syudad sa Iloilo. Bombo Krill sa follow-up report. Please go ahead.
Ginaduso ni Councilor Rudolph Jeffrey Ganson kaga mumano ang chairman diri sa Committee on Education ang ordinansa nga Iloilo City Heatwave Education and Health Protection Ordinance of 2026 kung sa diin nagapasiguro diri sang balanced education kag ikaayong lawas sa tanan nga mga estudyante kag manunudlo diri sa syudad sang Iloilo sa tiono sang Malawi kag tama ka init nga tiyempo. Sa interview diri sang Bombo Radio kay Councilor Ganson, iyagin pahayag nga ang ginatuyo sang ining nasambit nga ordinansa amo ang makahatag sang kahilwayan sa mga administrasyon sa mga eskwelahan nga magdesisyon sang suspension of classes depende sa sitwasyon sang klima or sang climate kag hindi na kinahanglan maghulat diri sang executive order halin sa alkalde or halin sa aton nga city government o kon mando mano sa national government. So kung mapasa kano ang ining ordinansa Bombo Chop, diri na ang may ara sang kahilwayan or authority man ng mga eskwelahan diri sa syudad nga magpass or mag-suspend sang ila diri nga klase based man no sa kung ano ang ginhatag diri nga autoridad or sang info sang pag-asa, especially kung hindi gid maagwantahan ang kainit sang tiyempo. So no, kay Councilor Ganson sa iya diri man nga pagkoordinar kag pagbisita mismo sa mga bulutuan sa syudad, madamo pa sang kakulangan ang nakita sini agod nga ti maprotektaran bala kuntani ang mga estudyante kag amo na nga ini ang nangin rason nga sa idalo man sang ining ordinansa dapat kuno nga maipatuman nga structural kag environmental adaptation measures kaangay sang pagtukod sa mga outdoor learning diri nga mga sang mga eskwelahan no pareho abi sa mga artificial nga mga canopies o kon other pa diri nga pwede nga maubra para maprotektahan ang ining mga estudyante. Pahayag pa niya ginaduso man sang ining ordinansa ang pagpatuman man sang alternative learning para kaangay abi sa mga online modular kag iban pa para hindi kuno diri mauyang ang mga tiyempo sang estudyante kay kung mag-suspend lang kano nga mag-suspend kag wala sang mga alternative measures nagakabuhin ang tsansa man diri sang estudyante para man nga maka-learn no o kon maka-eskwela man abi diri sa iya man nga eskwelahan. Kag diri ginpahayag man ni Councilor Ganson hatagan man diri sang opportunity o kon oportunidad no ang ining mga eskwelahan paagi man diri sa nasambit nga ordinansa nga mag-submit sa kung ano man ila diri nga mga top priority nga kinahanglanon agod nga ti mahatagan ini sa nga nagakaigo nga budget no halin man diri sa aton nga government kung ano ang mga priority sang mga eskwelahan kit inhibaluan man naton iban nga mga eskwelahan diri sa syudad may kakulangan gid man sa mga facilities, mga ventilation. So muna nga paagi diri sa ordinansa mahatagan ini sila sang tsansa man nga ipabutya kung ano pa ang mga kakulangan para tinguan sang city government sang budget kag ipatuman gilayon para man sa safety sang tanan nga mga estudyante as well as man ang mga teachers. Kay tigin pahayag niya dapat kano ang mga klasihan o mga classrooms diri sang aton nga estudyante mangin heat resistant kung sa diin ti dapat kano pasangkaron ang mga mahandong nga mga eskwelahan kag may mga nagakaigo gid nga ventilation systems kag ti may maka-access no ang mga schools especially ang public naton sa mga cooling environments kag gina-make sure man as well diri gid ang security man kag safety sang mga estudyante kag amo na ang ginapahayag niya diri sa mga ordinansa or paagi diri sa may ordinansa no maging flexible diri ang mga schools man nga makahatag sang ilang own nga decision para man diri sa ikaayo sang tanan nila nga estudyante kag mga teachers. So yari pa batin naton ang naging pahayag diri ni Councilor Ganson. Nakabisita din sa ato ng mga grupo nato ng mga professors sa West Visayas. Nakita nato ng climate nato to like magid. There will be a chance na ma-prolong ang init miskin June na rainy season na natani sa aton and yet miskin bagyo na manong-abot ginalantaw naton na maging mainit ba gyapon and ang La Nina kasi mag-extend siya. So for our educators and naton sa mga kabataan na estudyante, ulikid na ito ng ilan na pag-eskwela. So, the next year siguro, or in the months after, not only for this year, in anticipation for next year, na basi mag-worsen.
So at least ang mode of teaching and ang ilan na ang aton na mga maestra ready sila sa pagplastar sa mga programa para sa kabataan kung paano nila implement ang mga sa curriculum, kung paano nila iplastar na hindi man disturbo. Kag at least dire-diretso lang siya. There's a chance na may mga take-home exam sila, take-home quizzes, lessons outside. Ina na mga ginakonsidera natin for this ordinance. Well, iniya will be an ordinance already. Na-prepared na yung ato na eskwelahan na we will not wait for declaration. Kasi at least kung mag-declare kita, that's when we only prepare. Pero kung ordinansa na already, na mag-take effect na niya, baka preparar kita ang eskwelahan. So, ang DepEd will be preparing sa ilang mode of teaching. At least ang ato na mga estudyante hindi mabahala. Masudyuhan nila ang proposal sa ordinansa, makita nila sa aton committee hearing. We will hear kung anong ilang mga comments ini, kung anong masuggest, kung anong pwede natin matugang. So with this, kita ginapreparahan na natin hinindaan na hindi na madulaan pa sa tiyempo, kag makulangan sa tiyempo kung mag-abot ang ini na mga crisis. Kag ang ini na magtaas pag ang climate nato na magdulot sa climate change, mataas pag ang heat index nato. Makita ini sa DepEd, mapresentar naton, there will be proposals na ipasar nila sa aton, kagaya in partnership sa aton sa city government, kung ano ang mga measures na budgets na kinahanglan naton i-prioritize. So they will come up with system and also kung anong mga pwede nila i-improve sa classrooms, sa eskwelahan, maybe mga areas under the trees, mabutangan nila sa little shaded area pagid na maka-accommodate sa mga classes dito na hindi makilandan ma-suspend kang mapululi ang kabataan. So mga ina na budget, ila na iga-propose sa government ay studyuhan naton kag hopefully ma-budgetan kita. Dugang pa diri ni Councilor Duro Ganzon Bombochamp nga bilang chairman no sa Committee on Education sa iyaman nga pagsikyar sa mga buluthuan sa subong summer season abi no kay may mga classes ang iban diri nga mga schools man summer class ti iban kano diri nagaantos gid ang mga estudyante and mostly gani kano kung i-check nyo diri ang mga schools man ang iban nga mga students nagapuruli na lang kay hindi na gid maagwantahan ang kainit man given nga kung ang taon man naton iban nga schools and as we mentioned mga kulang gid sa mga facilities nga makaprotektar sa ila sa init amo na man ang rason niya diri nga as soon as possible kuno maduso na gid ang ining ordinansa kay tigin pahayag niya man diri nga naka-line up naman kuno for first committee hearing ang ining ordinance para as soon as possible by end of June o kung start gani sang June maumpisahan na ini siya kag ma-implementar kay para man ini sa ikaayong lawas sang tanan no sa mga students naton diri sa syudad sang Iloilo kag hambal niya diri kung maaprubahan sakop sang ining proposed ordinance ang Department of Education, pribado nga eskwelahan, mga state universities and colleges as well as ang mga local universities and colleges kag amuman diri ang mga higher education institutions ang yara kanon sa mga idalom sang supervision sang Commission on Higher Education. So ginatinguan gid niya nga sa makadali nga tion pagi man diri sa pagkoordinar man sang aton diri nga mga opisyales sa education mapasa ang ini nga ordinansa kag maimplementar gilayon para man sa mga estudyante kag mga manunudlo. So yari ipabati naton ipabati naton ang naging kabahin sa nga pahayag diri ni Councilor Ganzon. Right now we're on a summer class subong. May mga estudyante sa college na summer class, may mga estudyante sa elementary kag high school na maybe may return subject sila or advanced subject. And may mga aragid na tiyempo na kabataan ginatawagan sa eskwelahan na sugaton, whether in the clinic, or sometimes magbisita kita sa mga eskwelahan, gambal sila na nagpahuway na lang ang kabataan. So those things damo kita na kulang sa eskwelahan, nakilanlan natin i-upgrade, kagataga natin sa update with regards sa amon na chip. We will hold this as soon as possible. Naka-line up na ini. We'll see if we can do it before this month ends.
na first committee hearing kita. And we'll see how heavy this is ang discussion natin kagti. For now, keep in touch ako kay Ma'am Luz, so aton superintendent. She'll be leaving for Agusan sa palarong pambansa na games, and she'll be back by end of the month. So this is no rush man diri. Again, prepared man ng city to declare an EO just if needed na get sa ini na June. Pero ini na ordinansa, kailangan natin ipasargid at as soon as time, at least para makaprepara by the end of the year kung anong budget na madugang, as you mentioned, kung anong mga measures ang ipasar sang ato na mga counterparts sa eskwelahan na mag-strengthen sa inyong ordinance sa ilaman needs, at least ma-include na sa budget pang obrasang budget sinilayan of the quarters ang ini na year. Si Councilor Rudolph Jeffrey Ganzon Bombo Champ, and muna ang ginamonitor no sa aton diri nga chairman sa Committee on Education ang mga security gate kag ikaayong lawas sa mga students naton diri sa syudad sang Iloilo para mahatagan ini sila sa nga protection man paagi man diri sa ordinansa para man nga hindi mautod ang ila diri nga padayon nga eskwela kag as well as man nga may learning sila no maskin may ara kita sa nga calamity or pareho ini sa nang mataas nga heat index nga hindi gid mautod ang ila diri nga pag-eskwela Bombo Champ. Kay ti kumadumduman pa Bombo Krill sang tiyempo sang pandemya, isa man ini sa mga nangin kausa kung nga may mga distant learning, modular learning kita. Kag it turned out pagbalik ng iya sang face-to-face classes dito kag sandig sa pagtuon nagnubo ang reading comprehension sang mga estudyante, hindi lamang kay sa bahin sang Iloilo kundi lakip na sa bilog sini nga western na Visayas. Kag kadamo man sang isyu nga ginpangatubang ang aton sini iya nga mga bumulutho, mga ginikanan, bisan gani aton sini nga mga manunudlo with this modular learning, distant learning, online classes, so on and so forth. No? Bangod sa sining ti pandemic, di pwede kagwa, ginadumilian ang face-to-face, amo sina, no? Tapos, nagpadayon ini sang tiyempo sang tag-ululan. Kay may mga bulutuan kita nga ginabaha sa aton sining matag palamati, and then may mga pagsulundan man kita nga kunyara sa signal or storm signal number 1, kansilado ang klase, no? And now ang aton sining nga ginapreparahan sa sining ginadusok nga ordinansa ni Councilor Rudolph Ganzon, amo naman iya ang tuman nga kainit sang panyempo, no? So kung lang taon nimo ining mga force majeure sa aton sining makasimanwa seasonal, but pwede naton ini ma-overcome nga mga challenges. Paano? Pinaagi sa pagtutok, no? Sa pagpakayo sang mga bulutuan, no? Pagdugang sa mga classrooms, pagpasiguro nga ginapatindog sini nga classrooms isa standard, well ventilated. Kung hindi man well ventilated, siyempre sa bahin sa Department of Education, sa mga public schools naton, dugangan naman siguro budget para nga ang public schools naton pwede naton mabutangan sang air conditioning system or any cooling system sa aton sining mga kasimanwa para nga hindi kita sagad sang cancel sang klase kag salig sa mga distant learning, modular learning. Kay ti ako naman kag sa hindi ang mga kabataan, ang mga learners, sandigan sa pagtuon, ang pinaka-peak sang ila siniiyang attention or concentration sa sulod sang classroom is only 30 minutes. No? Maglampasin na dira, ang iban ti siguro malawig-lawig pagid man yang ila sining concentration, but ang kalabanan sa mga kabataan, damo na nisang napinsar, given nga ti bata pagani, no? Sa aton sining mga kabombo. So, bisan ara sa sulod sang bulutuan, ang punto is that nga mayara gid sang kaygayunan nga hindi makafocus ang isa ka learner
sa ila sini iyang klase. No? How much more kung mag-distant learning kita, mag-modular kita? Nga daan ang mga ginikana nagatrabaho man. Si mama, si papa, si tatay, si nanay nagaopisina. Ti sinong upod sang bata sa sulod sang balay kung may inkaso por kaso cancellation of classes, abe? So, okay man ini nga sahi iya sang ordinansa ang iya ni Councilor Rudolph Gonzon, but siguro mas palaparon tapagid kag ang atake namin kung atake ang approach rather, no? Diri kita iya sa pagpamaayo sang sistema sang edukasyon kag mga pasilidades, no? Sabahin karon iya sang education amo kung tani nang nagakadapas nga or nagakadapat nga mas labi naton nga i-improve Bombo Krill. Yes, Bombo Chomp, exactly, no. Diri man sa bahin sa mga eskwelahan naton, madumduman man naton gani, no, sa nga previous year man, may ara kita sang budget cut sa aton nga edukasyon, so amo ini ang nagpabudlay man sa aton diri nga mga buluthuan kung paano bala nila diri ma-budget, kiti balaan man naton nga tama gid kakulang ang mga facilities diri sa eskwelahan man sang syudad sang Iloilo. So amo na tani man ang tutukan diri sa aton nga national government ang maghatag sang enough diri nga mga budget, kiti base man diri sa pagtuon sang aton nga mga lokal nga mga opisyales, no, ang ining mga bulutuhan diri sa syudad sa Iloilo ginakulang gid sang facilities because man nga kulang ang budget. So amo na nga ginatinguan man diri sa nga chairman naton sa Committee on Education diri sa syudad sa Iloilo nga pagi man diri sa ordinansa, no, matumod ang priority or ang top priority gidanay sa mga eskwelahan nga tihatagan sang budget sa mga facilities diri kay as mentioned gani Bombo Chambag sa pagtuon man sa aton diri nga mga eksperto, once nga naga-suspend kita sang klase kag ti naga-modular lang ang mga students, naganubo ang ilaman diri nga pagtuon bala or ang ilaman diri nga concentration kay lain gid, no, pahayag diri sa mga teachers man nga ti lain gid kung ang isa ka estudyante yara sa sulod sang eskwelahan kiti madamo gid na siya sang matun-an kag ti maka-focus man as well kay ti amo na gani sa sulod sa eskwelahan madamo siya diri sang mga kaupod kag ang focus niya, no, ang iya gid nga pagtuon. So mo na Bombo Chomp, no, nga gabulig ang aton nga local government diri sa mga ordinansa sa mga layi nga maipasa para man nga mahatagan diri sa nga improvement ang aton nga mga eskwelahan, but then ti ginahinyo Manila nga dapat man ang national government man naton may ihatag man nga enough nga budget para sa kada eskwelahan diri sa syudad kag sa whole man nga pungsod sang Pilipinas, Bombo Chomp. All right. Ini si Bombo Krill Panisalis Melieza, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news information, basta radyo Bombo. Salamat gid da Bombo Krill Melieza sa imo sining follow up report, no, sa aton sini karon niya nga mga kauturan. Pila diri ang involved nga kwarta sang gobyerno, taxpayers money, sa bahin karon sang multi-billion nga flood control anomaly. Mayara sang 42.3 billion, mayara sang 118.5 billion, amounting to 713 million to $2 billion. Amo ning official economic loss sang pungsod Pilipinas sa tuig 2023 tubtob 2025. Ang records nagikan sa Department of Finance, sandig sa kay Secretary or Santo, former Department of Finance Secretary and now Executive Secretary Ralph Recto. Ini nga mga pundo sa aton sa mga kulturan nausik lamang sa mga substandard kay mga ghost projects, no, sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa. Kung si Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson pa ang pambalon, former Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson pambalon, 79 billion sandig iya sa mga documented ghost flood control projects from 2016
to 2025. Kada tuig sa aton sini nga mga kabombo, ang usik sang kwarta sang gobyerno, taxpayers money, nagalabot sa 197 billion pesos. Sandig naman sa independent think tank Ibon Foundation. Sa ila sini nga pag-calculate, 60% sang flood management funds ang nagakadula bangod sa graft kag systematic kickbacks. 560 billion to 1.089 trillion. Sa malapad nga projection sa nga Greenpeace Philippines. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo. Imagine sang amount sini nga kwarta sa mga taxpayer sa aton sini nga mga kasimanwa. Kung nahuman ini tani nga mga proyekto, may ang tanan sa flood control, siguro hindi kita antos ang pagbaha. Malimit man ang kanselasyon sang klase. Di ba? Or kung hambalon tanagid man lang abi, ini nga kwarta kung gin buo ang dako nga porsyon sini sa bahin sang education sector, di kung tani damo na kita nga mga classrooms nga nabakal or na napatindog rather. No? Damo na kita sang facility nga napatindog, most probably makasarang na iya ang sinuman nga public school nga makabutang sang air conditioning system sa mga classrooms para nga conveniente ang mga learners sa ila sini nga pag-eskwela. Kung hindi man sini iya air conditioning system, cooling system will do. Electric fan or whatsoever dira, hindi lang matamaan sa kainit ang mga estudyante. Ina kung wala ginapangawat, ina kung wala ginataban, sang mga kawatan sa kabansang gobyerno nga ginapaagi nila sa mga proyekto. Nagasunod sa ilas commission or kickback sa aton sini nga mga kasimanwa. Ti anong epekto sining banwa? Ti siyempre, ara na. No? Ang mga nagasunod sini nga henerasyon sa mga learners, ti nubo na ang ila sini nga reading comprehension sa aton sini nga mga kasimanwa. Rason nga ti mabudlay na para sa ila maghangop sang mga ila sini nga mga tulunan. Ti bangod sini sa aton sini mga kuturan, anong ekspektaron naton? Wala man sa pagpanghikay, pero ang iya resulta, mga estudyante nga siguro makatapos ang elementary, makatapos ang high school, magkanto sa college, tikon ang imo sining comprehension skills below average, laban-laban mabudlayan kagin pag-abot iya sa college sa aton sini nga mga kabumbudugang pagin sini ayawa na gani katakas ang iban sini nga ginikanan sa elementary 6 ka tuig, high school 4 ka tuig, dinugangan pagin sa 2 ka tuig. Now, sa aton sini nga mga kasimanwa,
daw insakto gid ang kagainagang ginhambal ko bla during first edition sa sining hambal sang interpretasyon sa mga politiko diri sa pungsod Pilipinas. Nga ang democratic nga sahi sang pamalakad sang gobyerno is of the people, by the people, and for the people. No? Of. Hindi kay of. Of. May puso ng mga tao. No? By the people, baklo ng mga tao. Okay? Di na nga umpisang binaklara. Ito sa eleksyon, by the people. Oh. And for the people. Dapat kuno i-maintain sining mga politiko nga pigado or poor, no? Ang pumuluyo para nga sa ila masalig. Sa ila na lang isang at ang kasudlan sa niya mga poor people, no? Nga daw kasubo nga amo niyang ila ginagamit nga maanta nila. Nga mientras tanto nga may kasubong sining apelyido sa politika amo lang ng tanan ang ila sining suportaran mangin diehard sila pangimatchan so on and so forth. Pero kung sa bahin sang pungsod Pilipinas maabot abi ang simpo kag kabay pa maabtan naton nga pasulabihon ang sabahin sang edukasyon, ikayong lawas, ining duha sini banwa ka sektor sa ngaton sini nga pungsod kung amo lang ning umpisahan, dako gid ni nga kayuhan ang mahatag sini sa futuro sa mga masunod sini nga henerasyon. Sa aton sini magkasimanwa. Pero tikon magpadayon kita sa gyapon kag daw kasubong iyang mapatunto, mapainto sa interpretasyon sa mga politiko diri sa pungsod Pilipinas nga of the people, by the people, and for the people. Disgrasyagi kita banwa. Sila lang nagayuhan, sa gyapon, diri lang kita gyapon sa by the people and for the people eh. Di kinanglan sa aton sini nga mga kasimanwa, makakita kita, magpili kita sang ibutang naton nga mga opisyal sa gobyerno nga i-immortalize siya ang rasyonale sang demokrasi nga suno gani sa kay President Abraham Lincoln for or of the people by the people and for the people. No? Sa aton sini nga mga kabumbog. Dulaon tanan ni ang interpretasyon sa mga politiko diri iya sa pungsod Pilipinas. 35 minutos sa kaligad sa taknang alaw na. Pagbalik ta, ipabombo! Sa may Kabugawan Norte, may guba tong ila sining water sistemo. Sobra na kuno anom ka adlaw nga way nagaandar. Way sila sa nga tubig sa ilang mga puluyan. Anong sistema ang information na kalabot rin sa aton sa nga nagpabombo, ginapabayaan man lang kuno. Anyway, ginpadulungan nato ang nasambitan sa lugar kag nagpangusisang Bombo News Team. Balikan ta matapos sa bilang importante nga mga pahanumdom. Saludo ang Pioneer Adhesive sa mga nagpapaginhawa ng buhay natin. Ang laking ginhawa ng dulot nyo.
Saludo ang lahat sa inyo. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo, alam naming you do it right. Saludo ang pioneer sa inyo. Ikaw at ako, tuloy-tuloy asenso. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo, alam naming you do it right. Do it right. Tuloy nyo lang. Do it right. Isang pagpugay mula sa Pioneer Adhesives ang gumagawa ng Pioneer Epoxy. Panugyan na rin sa eksperto kun kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kun iban nga investment account. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 17 to 23, 2026. Delighting you with a great and wide selection of old songs has always been their pleasure. Kag sila magabalik sa ining Mayo 23, Sabado, sa concert at the Plaza Presents the Technocrats Band, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 24, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tubtub sa 600 pesos sa imong electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina kung wala na ini ginagamit.
nga mga prutas kag utan. Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo kag karon sa aton sining ipabombo mo segment. Problema sa susunod, ipabombo. Korupsyon sa gobyerno, ipabombo. Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo. Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo. Ipabombo. Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo. Ipabombo. Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan, ipabombo. Ipabombo. Diri lamang sa number 1 and the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ang Cabugao Norte Waterworks Association ginpabumbo matapos nga anom na kunor, masobra anom ka adlaw. Wala iya sang tubig ang nasambitan sini nga lugar bangod nga may guba sa ila sini iyang water system. Tigin palabot naman ni sa concern pero do ay ginasapak. Si Bombo Cyrene Ases may follow-up report. Bombo Say, sa report, please go ahead. Nagpalabot sang reklamo sa Bombo Radio ang mga pumuluyo sang Cabugao Norte, Pavilla, Iloilo bangod sa tumang nakakulangan sang supply sang tubig sa ila lugar. Puno sa mga pumuluyo, 6 na kaadlaw nga wala sang supply sang tubig sa Cabugao Norte, Pavilla sa rason nga wala sang budget ni Lugbaka sang naguba nga water panel. Sa interview sang Bombo Radio kay Edgardo Joaquin, chairman sang Cabugao Norte Waterworks Association Incorporated, ang nagapangunang rason sa kakulangan sa supply sang tubig amo ang nadilig nga pagbaka sa ila bag-o nga submersible motor tungod sa mga miyembro nga wala pa makabayad. Suno kay Chairman Joaquin, madugay na kung kani na islan sang bag-o nga submersible motor ang water system apang kulang pagyud ang pondo sa asosasyon tungod nagabalor 60 to 100K ang nasambit nga motor. Pahayag niya, may natipo na asosasyon na sobra 30K kag mangita pagyud sila sang dugang nga kantidad agod makabakal sa nasambit nga motor sa tubig. Dugang pa niya sa sobra ka init kag wala untat nga pagtiyog sang submersible motor rason nga nag-overheat ini. Apang nagpanugyan man si Chairman Joaquin sa mga pumuluyo nga kung tani magbayad na agod makabakal na sang bag-o nga submersible motor kay ibalik man ang gingamit nga kwarta sa pondo sang asosasyon. Yari ang kabayan sa interview kay Chairman Edgardo Joaquin sa Cabugao Norte Waterworks Association Incorporated sa BIA. Ang budget kay Gob. Tapos, ang drilling machine sa provincial capital among ginatag sa amon ni Gob. Tapos, ang iyang tangke, ginatag man ni Gob mga 500,000 o 600,000. Ara na. Galing sang pag-cleaning namon na, sang gin-drilling, naguba ang una namon nga motor. Worth 80,000. Tapos, may pila katuig naman, no? While pagani kami ka-coop up sa among gastos, ng inutangan man, naguba naman ang isa. Nangutang naman kami 120,000. Di karon, sang pag nag-last year mo, 120,000 sulok ko namon. Nakabot na ni kay Mayor. Ni Mayor, sila niya kay private entity ang amon may siya sek na restro siling ko kay Mayor kung akon tani ni ay private tani nagmanggarano na ako pero ginahimo naman pareho sa cooperative mag-assembly kami kung may sobra ping kwarta kapag nagtag kami sang tagpila kagatos may giveaways may raffle kami muna yearly kung may budget. Pila na sir katuig ang ini nga business ninyo sir?
dugay-dugay na ni, hindi man namon ni business gin nga amon. Iyaman isang pumuluyo, dinabalik na mo na kwarta. Okay. Kami lang nga dumala. Oo. Bali, amo ni sir ang una nga natabo ged nga nagka-issue ka mo diri sir. Daduhan na ni Ma'am Kabis. Opo. 2 times na ni. Oo. So bali sir ginalantaw na ton nga ti once kung makabayad gid ang mga members, ti makayo na ton gidayon ining motor ninyo sir. Kahapon, ma'am, nag-meeting kami, nag-amot-amot kami mga offices para matigayon lang. Dugang-dugangan kay subong may nagkanto dito sa city kung pila ang bilis ang isa ka motor. Submersible motor. Pinakadaba na 60 to 80 o 100,000 siguro. Di karon may natipon kami pila mo lang to may 30 o 50. Di karon mangita pa kami kinugdugang. Okay. Pero sir, ang ining motor niyo kung wala man ina siya guba, tayo yun ang andar. Oo, maski nagatagiti ang init, Oo. so wala ka maginakulang sa tubig. Wala. Sir. Hindi. Sambot siguro na ma'am kay damo na nag-usar subong kay iban nga mga limbaw bomba dire bubon. Wala na tubig ara na lang siguro sa sobrang nga init kag wala nagapahuway 24 hours amo na siguro nakuba ang motor. Okay. Kaya given man nga grabe ang init man dayon. Wala untat kung mabuta tani na ang tangki mauntat ang andar sa motor kaya automatic na mo. Kaya kung hindi na mabuta, sige lang within 24 hours. The overload o kuno overheat. And so bung sir, aside abi diri sa nakaamot-amot na kamo sir ginahimuan niyo man sang solusyon, ano ang gusto ninyo bi nga panawagan man diri sa mga members sang inyo Tani magbayad sila Tapos kung makabayad sila kung gusto namon nga kwarta, mabakal kami ibalik lang namon dayon. Damo tani plano namon mo kwarta kulang. Hindi ko lang pagpag-uon ng iba nga pan. Good line. May dito nakakadto kami kun may co-op man ako ma'am nga pan. Meto tani sa Dolly. Ang upod ba ko. Bali budget lang gid ang kulang sa buong budget. Tapos okay naman, wala man sang problem na nga iban. Wala. Hindi ang mamang kung matigayo na kang mga maideyahan. Kapag ngita kami subong sang ideya. Tani ang member man namon, intindihon manilay sila man ang nagausar. Kami ako di apektado man. Tanong mahimo ko bi. Ginaboyayaw kami. Kami nagasakripisyo. Last year, 2 years man wala nga sakripisyo na wala kami honorarium. 1,000 ang honorarium ko. 250 lang ang amount ko makuha. Kaya, mahimo mo sila? Ang sulukto naman sa tao, damo. Nabatian si Chairman Edgardo Joaquin ng Cabugao Norte Waterworks Association Incorporated sa VIA. Kung amo ang dapat nga ipabumbo ang mga member or ang mga naga-connect gali diri ang mga konsumidor kay ti sila gali ang way kabayan iya bombo siren. Yes, Bombo Champion. So, kay Chairman Joaquin, budget na lang gid ang kulang nga para makabaka sila sa bag-o nga submersible motor para may supply na sila gilayon sang tubig kay tungod dako pagid ang utang nga ginatubang sang barangay Padilla tungod nga damo pagid sa mga pamuluyo nga sa Subong wala pagid na kabayad sa ila aplikasyon. All right. Kag ginadugang man nga impormasyon Bob Samp nga natala na sila nga mag-meeting liwat nga mga opisyales kag pumuluyo sa sini nga semana kung ano pagid ang dugang nga plano para sa naguba or na overheat nga water system nila. Kag sa Subong gabi niligay sila sa pag-ikom sang pondo para magbaka sa nasambit nga motor kag nagaplano man si Chairman Joaquin nga magpatakod sang solar panels nga kunti makatupid sila sa kuryente kung may mga solar panels ang kada panimalay kag ang asosasyon para males ang kabalayadan sa kuryente kag ang ginahulat nilang ang bayad sa mga pumuluyo. All right. All right. Ini si Bombo Siren Nases and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat kid na Bombo Siren Nases. May problema ang CNWWA, no? Ina banwa bangod nga naguba ang ila sining
submersible pump or submersible motor. Amo ni siya ang nagasuyop to sang tubig kagati nagapagwa sang tubig para nga i-deliver, no? Sa tagsa sini ka mga household dira iya sa may Cabugao Norte or sa Laysay mga members sang ila sini iyang asosasyon. Galing kiti kumugo ba ang motor bangod na overheat kay way man kuno untat sini iya ang paggagamit bangod gati kinahanglan gani nga gamiton subong kay tag-ilinit hindi mapunong ila sini nga drum. Sige lang andar sang motor, sang makina, na overheat No? Tapos may guwa pagitong water panel sa aton sini nga mga kabumbo, no? Hindi man sila makabakal dali-dali kay kulang sila sa pondo kag madamo sang ila sini nga mga membro sang ila sini nga asosasyon ang wala iya makabayad sang ila sini nga mga water bill. Por Diyos por santo, di kung may mga obligasyon kamo dapat sini ninyong iya nga bayaran man para nga sige-sige ang operation. Now, kung may mga maintenance man dira, may mga guba man dira, tigilayon sini nga ma-repair para nga wala sang anuman sini nga sa isang interruption bala nga masalapo kamo. Hilabi pangadaan kung tubi ang aton sini nga pagaistoryahan, tama gidiya kabudlay sa aton sini nga mga kauturan. Now, basta gani iya tubi na iya ang problema, apektado gin ang tanan, no? Nga bahin sa imo sini iya nga pagsinarayo, no? Sa tagsa kamatag adlaw tiyang pamangkot sa diin sila karon nagakuha sa tubig nila kay guba ang motor, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Amo man ang isa sa mga problema nga nagakadapat gid sini iya pangunahan pinaagi sa pag-prevent sini, no? So kung may proper maintenance kung tani na dira sa bahin sa asosasyon sa ila sini iya nga mga equipment mas labing maayo no sa aton sini nga mga kauturan. Just like pala sa Metro Pacific Iloilo Water Sao, no, nga may nag-joint venture na gani ni together with the Metro Iloilo Water District. Sa aton sini nga mga kabumbote, pila na katuig ang nagaligad. Do 2018 pa ni sila blabo, pwede ako magsala, nag-joint venture. Di nagpromisa man sila nga mang lubong sila, mang lay down sila sa nga pipes, sa ila sini nga mga tubo, para nga magdamong ila sini nga mga konsumidor. May mga ginpang lay down man nga tubo, pero ang iban do ay gapo nagatubod. Hilabi pa sa karon sini banwa nga ti iara kita iya sa chimpos tagilinit. Apektado man ang source ang tubig aton sini nga mga kabahaan. Maayo lang abi ko ng balon naton ang source nato ng Iloilo River kay bisan tagilinit kon high tide Sos Maria Kagusip lapaw lang ya gani kagakanto sa aton sini nga mga mayor nga dalanon. Galing kiti salt water ina. No, sa aton sini nga mga kabumbo, salt water ina. Tubig alat ina sa aton sini nga mga kasimano. Hindi na iya pwede mainom, hindi na iya potable water. No, sa aton sini nga mga kabumbo, ang aton sini nga ginakinahanglan sa tagsa ka matag adlaw amo iya ang potable water. Sa aton sini nga mga kasimanwa, bisan hindi potable water gani galibog ang ulot ta kung diin makwa. No, may ara dira sa mga bubon sa may area sang Nabais Mandurriao. Mga tawo dira nagahambal na nga nagalapot sa punto nga kun kaysa ini nga kaysa may ara na gid gani iya, no? Nga alat na gid iya banwa. No, subot silingon may saltwater intrusion na ina. Kag pananglitan ang aton sini nga source is groundwater, kag kun mag-alat ina siya bot silingon may soil or may salt intrusion, hindi na ina iya magbalik sa normal. Hindi na iya ma-reverse. Tiko na muna karon ang mangin sitwasyon sini naton na banwa nga pati ang aton sini nga mga bubon, no, nga dira kita nagakuha sa nga tubig nga ipanghugas naton magin maalat na at hindi naman na iya safe para gamiton pa sa aton sini karon nga mga kabumbo.
mabutang na karon sa alang-alang. That is why iti amo sini ka labing importante kung tubi ang aton sini nga istoryahan. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kabay pa nga matagan ina sa nagakigo nga pagtamod sang mga member sang asosasyon kag kutob sa mga wala nakabayad, no? Balayad naman kamo para nga mapakayo na dirang kag mag-aandar na dirang motor nyo, may matubod siniya sa inyo sini nga gripo kung hindi man karon o hindi man buwas, mas labing madali nga panahon. Kay kabudlay sini banwa nga nagatagiti ang init, way kapayasan nga tubig. Ti amo na lang siling base kon ano pang malain nga matabo sila drasimo. Nga daan kon mainit ang panyimpo nagakadrapat iya banwa nga mangin hydrated na kita. Ti bakal ka sa nga mga mineral water ni mayo tani kon barato kay ti medyo mahal man daan. Sa aton sini nga mga kasimanwa. That is why nga ginalauman naton nga mataga na kag makakita man sa medyos posibles ang pinakamadali nga medyos posibles dira sang Cabugao Norte Waterworks Association Incorporated. Ang mga wala kabayad, magbayad na. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Oras na ton sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na bilin antes kita magdangat sa takna sini nga 2:00 sa hapon. At aganta sa nagakigo sini nga simpo later on at diri sa iban sini nga manu sa Public Affairs Program sa nga Bombo Radyo Iloilo. Iban pagin sini nga madalaguan kag mga nagapanguna sini nga mga balaklon, nagapanguna sini nga mga balita. Nagambako nagapanguna sini nga mga balaklon, bala mo engineer. Pahayag diri sa DTI nga posible magsaka ang presyo sa mga basic goods. Ini bangod sa pagsaka man sa manufacturing costs, no, sa aton sini nga mga kabumbo. Slight increase pero ti sa punto bala nga mayara sa pagsaka sa presyo sa mga nagapanguna nga balaklon. Isa man naman ini karon maambal naton banwa sa mga dapat preparahan. Hilabi pa kung ikaw ang remedyo general. Sa aton sini nga mga kabumbo kay una naman niya mapiyait sini banwa. Ti ang mga pigado nga nagapaningwa pinagi sa remedyo general. Kagdugan man ini nga pala sa anon sa aton sini nga mga kabumbo sa bahay naman sa aton sini nga mga mamumugon. Kaya siyempre may paghulag man sa bahin sa ila siniya karon nga ginasupot nila kung pundo budget para iya nga makatakas sa isa ka bulan, isa ka simana, no? Sa ila siniya mga galastuson sa sulod sang panimalay. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Isimombot siya mablanco over gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamag-an man ini sa mga galastuson. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Kabombo, nagpatakod ka man bala sa energy saving device sa imo balay o opisina? Maghalong ka ha? Kay basi na budol ka. Sunod sa Department of Energy, wala pa sang energy saving device nga nakapasar sa energy label. Bot silingon, kung ina nga device wala sang DOE certification, wala ina nagagana. Magluwas nga hindi epektibo, mahimo pa ina makaguba sa imo nga mga appliances o kung makapataas pa gani sang imo balayran sa kuryente. Gani para makakinot sang matuod sang kuryente, gabuton sa saksakan ang appliances nga wala ginagamit. Masami nga tinluan ang aircon filter o kung magamit sang inverter appliances. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imo palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho.
Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon. It's 7 minutes after 2 o'clock. Mayang hapon gid sa internet mga kabombo. Balikay na naman kita. Hello. Kumusta na kamo dira? Siyempre, aga pa may pay sa gihapon. Alright, anyway, ang iban siguro dira naga pa brubugnaw sa sulod sang kwarto nga aircon. Sa nga hapon, mapabrubugnaw man kita kaupod sa mga istorya nga atong ginabaton diri sa kahapon lamang program. And for your own stories also, nga luwig nyo man nga makalabot diri sa KLP, i-email nyo lang ina. Very simple lang, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat ninyo, ipadala ninyo sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pwede man ipadala sa friends, sa neighbor, sa kakilala nga makadto diri sa syudad kag makahapit diri sa istasyon sa Bombo sa may Mapa Street or ikaw mismo ang magpropamasyar diri sa syudad. We're all set sa pagdalo sa inyo sa ating mga kasaysayan sa unahon tang at ang bahanon para sa inyo tanan sa sining hapon from Jerry May Orgason and you. Good afternoon, this is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. Araw-araw ka-text kita, minu-minuto chinachat mo pa. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit hindi pa rin tayo? Araw-araw kasabay mong kumain, madalas hinahatid mo ba ko sa amin? Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isa na bang umiibig? Umasa palagi na lang. Bakit ba nagsiselos pag may kasama kang iba? Bakit ba nag-aalalang makakita ka ng mas maganda? Bakit ba kasi di mo paligawan? Dun din naman ang patutunguhan. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isa na bang umiibig? Umasa palagi na lang. MU malabong usapan, MU
Ay, nako. Ano nangyari? MU, mainit ulit. MU, may utang ka pa. 12 minutes after 2 o'clock, kanya-kanya na lang ang versions ng MU. But that one is from Jerry May Orgasan. Para sa inyo mga kabombo, it is now 12 minutes after 2 o'clock. Arin kita sa ating ipaghatag sa inyo, sa ating mga kasaysayan. Si Sally, sang Valderrama Antique, may something, aloy i-share sa aton diri sa KLP. Nagasiling ang sulat, My Ever Dearest, Tita Regine. Una sa tanan, nagahatag ako kang katahuran kaninyo nga tanan, ilabinagid sa makatapos ang Bombo Radyo kag sa imo mga listeners. Inday Reg, may istorya man o kung inagihan ako sa pangabuhi. Ako may 3 ka mga bata, kag ako subong senior na, kang March 27 kadya nga tuig. Tawag lang ako sa pangalan niya Sally, sang Valderrama Antique. Inday, pangayaw lang ako diri. Diyan man ako naghalin sa Iloilo, napadpad diri sa Antique. Kami nga mag-asawa, nagaupod sa parents sang akon bana, pero may balay man kami. Ang amon nga pagupdanay, dawarait kalinungan, kay nga ainday. Ang akon bana, nagamantener sang water ligid, o kon whiskey for short. So kada gabi, 1 bottle gidi na inday. Abi mo, permi lang nagawali. Tunatakan ako, pero ginaantos ko lang para sa mga kabataan ko. Ang mga bata kung kaisa, nagakatakan sa amay nila. Ang ikaduha ko, bisan wara ti plano nga maparayo sa amon, ginhimo na lang kay natakan sa gahod sang amay nila. Inday Reg, ang ila tatay sang bana ko, mabuot man, wala ka man kuhaon, makapungko lang, kag nibako, kag magkaputradyo, ayos dun. Kag pisan pa. Pero ang masubo, kay na stroke, kag ako nagbantay sa hospital. Mga 1 week mantana sa San Angel Hospital. Inday naguli kami, kag diri na lang sa balay gina-rehab, para nga maulian ang makaugatan niya. Pero hindi gusto, kay masakit. Ginapa-exercise kang akon bunso, pero hindi gusto, kay sakit ko no. Mga 6 years man ang antos na inday. Hindi kalakat, nagahigda na lang. Ang obra namon, ginahakwat kag butang sa bangko para nga malantaw-lantaw man, pero antos kami sa paghakwat. Kung magparigos, ginahakwat man. Kami nga mag-asawa, amo ang nagabuligay, kaya mga bata na sa marayo nga lugar. Kung hindi pagani makapauli ang bana ko, ti duha kami ni ugangan Ang ginahimo namon inday, ginabutang namon sa kapay, kag ayungan, kag sayluhon sa bangko. 6 years nga sakripisyo. Mayad lang inday, kay buhi pa si ugangan. Makabulig kay namon, bisan sa pagpakaon, makasapi-sapi gid, kagun oras nga orobra sa taramnan, si ugangan ang nagaatipan. Kabudlay gali, kung ikaw ang rapit, ikaw ang mamungan sang tanan. Subong, ari si ugangan, 90 anyos na ang edad. Pisan pa manilhig kag magbisak kang kahoy. Inday Reg, mga seniors na kami, pero lakas pa sa kaluoy sang Diyos. Nagaobra pa sa umma. So inday, diri ko na lang tapuson ang akong nga istorya. Tani madamo pa ini, pero pasensya gid sang akon agi, kag kun may kulang, tiyog na lang ko dugang. Kung may sobra, imo lang buhinan. Salamat gid and God bless. Ang tagpadala, Sally, sang Valderrama Antique.
Sally, unagid, salamat ha, nga naisipan mo man. Nga magpadala man sa imo kasaysayan diri sa kahapon lamang program. You know what, Sally? I have been there sa inyo nga lugar sa Valderrama Antique, and I can say nga I love your place. Katama kabugnaw, no? Kung kami diri sa syudad, gatagi ti ang balhas, kay ti ta makainit, pero dira sa inyo bisan mainit na, pero sa gihapon mabugnaw ang inyo lugar, kay ti mataas siya, nabukid, and then damo pasang kahoy. Kaganami, because we were able to go to one falls nga may ara kamo dira, kag katahom gid. Kabay, no? Nga sa gihapon, matahom ang falls ninyo. Hindi pagid siya amo na ka, let's say, nga kabay, no? Nga hindi siya abused. And at the same time, gina-appreciate sa mga tao, kag ginahalungan ang ina nga dunang manggad ang inyo nga falls dira nga sa katahom gid katama kag kabugnaw sang tubig kag kanami gid sang inyo nga lugar no. Bisan nga mainit ang panahon, pero do hindi nyo mabatyagan. Do parang bagyo ka mo. Kay ti kataas dira sa inyo nga ginapahamtangan ang inyo nga lugar. So very good. Going back sa inyo nga sacrifices ang imo nga husband. Ti nami gid kinakabuligay ka mga duwa sang imo nga husband. Of course, as family, sino pa abi ang magbinuligay kundi kamo. Kag kamugid nga duha sang bana mo, kay ti kamo ang pinakamalapit sa inyo nga ugangan, sa imo nga ugangan. And I'm sure nga nagapasalamat gid sang dako ang imo nga ugangan ato ang na-stroke. Kay ti sa 6 years bala kamugid ang nag-atipan, kamugid ang everyday, no, nga nagahatag sa kabakod sa iya, kag nagabuligid sa iya, sa bisan ano nga pamaagi. Yes, good lie, nga ti, hindi ka mo kadala kung kaisa, pero ti, nami man, kay ara ka mo, nga nagabinuligay. Kag mo sang husband mo, no, siguro, because of that responsibility, nga panibago sa inyo pamilya, sa natabuin na, ti, feeling ko lang, ha, siguro, nabuhin-buhinan ang pag-inom-inom sang imo nga husband. Kay ti kabalo siya mo, may responsibilidad siya sa iya nga amay. Kaya ang iba niya nga mga utod, wala diri, kag siya lang ang ara. And it is good nga ikaw, bisan tapik lang, pero all out ang imo nga pagbulig. And so, you see, naka-recover ang imo nga father-in-law. 6 years nga kabudlay para sa iya and mabudlay man para sa inyo. But now, he has reached that age nga nag-90 anyo siya and makusog pa kag mapisan sa gihapon manilhigbaw nagabisak pa sang kahoy si lolo. Isn't that a clear blessing halin sa aton nga Ginoo? Kag kamo man manami man ang inyo nga health condition, kag manami man ang inyo nga pagsinarayo susunod sa inyo nga panimalay. So consider everything as blessings. Salamat gid, Sally. I hope this won't be the first and the last nga pag-share mo diri sa kahapon lamang program. Sally sang Valderrama Antique. Panambalikan ta, iban pang mga kasaysayan sa gihapon. Kaupo din niyo si Tita Regine at 2:21 in the afternoon. Magabalik kita pagkatapos ang pila ka mga importante ng mga pahibalo. Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for May 17 to 23, 2026. Delighting you with their great and wide selection of old songs has always been their pleasure. Kag sila magabalik sa ining Mayo 23, Sabado, sa concert at the Plaza presents the Technocrats Band, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazwala di Iloilo Mags kag madamo pang iban ang igaparaffle sa mga suki sang Plazwala di Iloilo. Sa Mayo 24, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton pungsod. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026.
Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kuno opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tubtub sa 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina kung wala na ini ginagamit. Ang prutas nga saging kabok. Balik kita diri sa kahapon lamang program, Arian Sulat ni Lolo Dencio. Dear Tita Regine. Ang kaalam, nagasiga sang masanag, kagula ini nagapiraw. Ang nagapalangga kay nagapangita sa iya, mahulas nga maangkon siya. Madali siya mahibaluan sang bisan sino nga nagahandom sa iya. Pangitaa siya sang maayo pagid, kag hindi ikaw mabudlayan. Makita mo siya sa atubang sang inyo balay. Inday Regine, maayong hapon sa imo. Inday, madamo ang ako na obserbahan, labi na gid sa mga doctors. Kung magpa-examine ka, unahon kuot sang cellphone sa iya bulsa, kag dira basihan ang results sang imo ginabatsyag. May katupad ako, isa ka pasyente sa OPD. Gakumod, siling niya. Ano man ining mga doktor man, puro lang nagauyat sang cellphone? Sabat ko, dira na sila gabasi sang imo ginabatsyag. Ay, amo na ini. Sang pagkuha nila sang examine, ga-cellphone man sila. Oo kita mo, damo ang nakapasar. Ano, gakudigo sila paagi sa cellphone? Ang pamangkot sa akon. Ambot, kita mo, hasta diri, cellphone man gihapon. Amo na ini ang kaalam karon. Pati ang pag-eskwela, nakalambot na hasta grade 12, kay pati estudyante, may cellphone. May apo ako, ginpamangkot ko, nga nga wala kagadala notebook. Ginpakita sa akon, cellphone. Inday, sa mga doktor subong, doy na ako salig. Labi na gid ang resident doctor. Diri sa hospital, nga ginakaduan ko, mga duha na ako katuig gabalik-balik. Wala ako may nakilala nga doktor, kay kada bulan, lain-lain ang doktor. Inday may maintenance ako, nga sambong. Tiginambalan ako, nga untatan ko ang paggamit sini. Dason bulan, lain naman nga doktor. Ginpamangkot ako kung sige ang gamit ko sang amuto nga bulong. Sabat ko wala, siling niya nga ahaw. Muna pamangkot niya sa akon. Siling ko, ti, ginpauntatan man sa isa ka doktor. Sabat niya, sino nga doktor? Sabat ko, ambot. Sige, halang, makabulig ina sa imo. Ambal niya. So, may doktor ako nga ginpa-examinan, private ini. Kadugay, kay gasagad ukay sang iya libro. Kag sa karon, kadamo sang kabataan nga mga bastos. Way nagatahod sa mga tigulang. May ara ako apo, bilang bata sa pakaisa ko. Naghambal sa akon, nga sino ka mo, nga tahuro namon. Tiya mo ni Inday, ang kinaalam nila. Grade 10 na, amo ini ang tudlo sang ila maestra. Abi mo Inday, may mga hinablos ako, wala gabugno sa akon. Kung masugata ko, ginatulok ka sang masakit. Sa ma-hospital ako, naghambal siya. Nga mirisi ko kuno, kay hilabtero ako. Sabi mo, Inday, sa mapatay ang iya nanay, wala agad siya magtambong.
hasta paglubong, hasta ang daguro, wala ginatag sang iya asawa. Amo ini ang ginhalinan. Gipakuha sang migo lang niya ang daguro. Ang manghod ko, amo ang ginsugo. Ginsinggitan sang asawa niya ang manghod ko. Ginsinggitan niya, ikaw nga tigulang ga intra ka man. Tingin sabat siya, ginsugo lang ako. Nagpauli ang manghod ko nga nagahibi. Dugay-dugay ara ang hinablos ko, namangkot ako, maano ka? Sabat niya, mangayo pasensya si asawahon. Sabat ko, nga ikaw mangayo pasensya, siya kadto diri. Sabat niya, masako siya. Sabat ko, kay man, under disaya ka sang asawa mo. Permi ka lang gatangla sa underwear niya. Ay nano. So isa ka lang kasinggitan. Bao gabaan kay gininanay mo. Sabat niya, tiyoy, wala ako gapati sang gaba. Sige, dito ka sa asawa mga demonyo, aswang. Halinsad to, kada sugot anay kami Inday Regine, ginatulok niya ako sa masakit. Abi mo Inday, 3 lang sila ka mag-utod, wala nagabinugduhanay. Pati hinablos niya, bata sang iya magulang. So Inday Regine, amo na ini ang kinaalam sa mga ulihing tubo. Tub-tub na lang diri, Lolo Dencio. Lolo Dencio, mo nang ginahambal nila, no? Everything now is in your hands. Meaning, sa imo nga cellphone. So, siguro nagapaniguro lang to ang mga doctors, no? Para nga makabuligid sila sa imo sang inchakto. Mula na galing, no? Kay ti hindi permanente, ang doktor nga nagatanaw sa imo. So, kada kadto mo, lain ang doktor, susugod naman sila sa umpisa. But we do not know, supposedly may gina-pass on ina nga records sang pasyente, di bala? So that mabalaan na nga daan nila ang history. Pero siguro, nagapaniguro lang gid sila ya, and that's why they go back sa cellphone nila, kay ti ara na tanan-tanan, makita na nila ang kung ano ang need nila nga information, like mabalaan na nila ang kung nakita na nila ano ang history sa imong mga masakit, so dira no mas makabasa pagid sila more, mas maka-research pagid sila, and para nga mas mangin accurate pagid ang pagbulig sa imo. Ang wala na galing lain-lain nga doktor, ti lain-lain man ang ila manners ang pagbulong sa imo, but I'm sure may ara gid na iya nga commonality. Now regarding sa mga kabataan that you said, no, nga nagapati ka nga because sa mga cellphones na do nagabag-o na gid ang ilang mga pamatasan. Well, ako nagabelieve, no? Depende sa kung ano ang dynamics, kung ano ang namatan, kung ano ang ilang pag interact sa sulod sang panimalay. So everything still, no, ang values ara dira ginatudlo una sang mga ginikanan. Kag depende na ina, no, kung matayuyon man ma-continue kag ma-maintain nga strong ang values nga ginatudlo sa mga ginikanan sa mga kabataan. So amo ina ang mangin bintaha kung ara ang pagtutok sa mga ginikanan, pero kung sako man ang mga ginikanan, ti ang kabataan may access. Anything, mabuksan nila sa ilang cellphone, and sometimes, no, amo na siguro kung ano na ang mga contents na ang makita nila, nga daw feeling nila, daw ka-cute. So, himuon nila, i-emulate nila. Like for example, makita da nila abi content nga gin-upload nga ang mag-iloy, nagasinabtanay, ang bata, nagasabat sa ginikanan, ti basi kung nanamian siya, so more or less, basi kung ma-influence siya, so that's why, amo na ang mga makita mo. Pero mas manami gihapon, no? Nga ti ang mga kabataan, nagatutukid sa mga kabataan, so that may ara pagpalanggaanay, may ara nga pagrespeto, may ara unity sa sulod sang panimalay. So sa imo naman nga bahin, relax ka lang da. Lolo Dencio. Ang kung masaway mo, then pwede ikaw kasaway.
Pero if hindi mamati, well, you can only do so much. No? Kaya may mga ginikanan manina sila. Well, of course, ang imutani nga, ti namataan mo yan, nga sang una, ang ginatudlo, gintahaon ang mga katigulangan, ang mga may edad. Pero, right, no, ang imong observation, may mga children na subong, nga daw wala na. Nagasunod sang amo sina nga aton nga practice. Well, most probably, basi kulang sang pagiya sa mga ginikanan. Ang mga teachers, nagatudlo gid na sila ya. As second parents, nagatudlo gid ina sila ya sang good values sa mga kabataan. But, so nasiling ko na depende man sa influences sa kabataan, no? Kung sino ang nag-influence sa iya, sino ang nag-inspire sa iya, so depende kung paano man siya nga mag-grow as a person. Kaya depende man kung paano siya nga gin-raise as a person. Salamat gid, Lolo Dencio. I hope nga ti sa gihapon kaya ang mga pagtilaw nga ini nga aton nga ginapangatubang sa aton nga pagpangabuhi. Alas 2:33 ang aton nga oras. Magapanabalik ang kay LP pagkatapos ng pila kang mga importante nga mga pahibalo. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung mag-defrost sa mga frozen food halin sa refrigerator, ibutang ini sa isa ka container o kung malapad nga pinggan kag pahanginan. Sa baylo nga bubuan ini sang tubig o kung gamitan sang running water. Ilabi na kung wala man lang ini ginadalian nga lutoon o kung kaunon. Mas maayo man nga na-anticipar mo na kung ano kalawig ang pag-defrost agud mabanta mo kung saan mo ini ipagwa sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes o kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw. Padayon kita sa pagbasa diri sa mga kasaysayan. Yesterday, actually wala to natapos. Ang sulat ni Lola Ampering telling us about her mother, about her father, kung ano siya kapalangga sa iyang mga ginikanan, kung ano ang mga ginpanghimo sa iyang mga ginikanan sa iya. Nga, daw super good ang pagpalangga sa iya. So, padayon na natin sa sininga hapon. Mahal kong Tita Regine. Maayong hapon liwat sa tanan. Tita Regine, tungod sang pagsakripisyo ko sa akong tatay kag nanay, ginakaluyan man ako ni Lord Jesus. Kag bisan kalaglang ni nanay kag tatay, tungod sa aton mahal na puong may kapal, ginahatagan ako sa malawig nga pangabuhi. Tingnan mo tita, sa subong, sa side ni tatay kag nanay, kag sa tanan kami nga magparyentihanay, ako lang gid ang nagaisahanon nga matandang matanda na buhay pa sa ngayon. Tani kaluyan ako, no, sa aton nga poong may kapal, palawigon ang kabuhi ko, tubtub 100 years or more. Yeah, lalamparing. Kabay pa. So sa lahat na aming kamag-anak sa ngayon, wala ni isa nga may edad sa linya sa 8 or 9, wala 8 tahon or 9 tahon. So wala na akong ginagawa sa ngayon, kundi magpamati na lang sa Bombo Radio, kag sulat-sulat sa akong nga kasaysayan. Amo gani na tita, no, nga wala ko yan nag-ulian nun, kay ka-Alzheimer sa edad ko nga 97 years old. Salamat sa Bombo, sa imo man, Tita Regine, kay sa mga co-letter senders ko, nga mga kaupod ko. Tita, kabudlay kakason sa akon nga utak nga sa tanan kami nga magululutod halin sa tong Second World War, ako lang ang permi ginaupod-upod ni nanay
nga magtinda sang sinamay, ginlibod sa baryo bilang alsalang sa nagahapol, kag ginansya lang iya. So ginatungtong niya sa iya ulo ang mga baligya niya, kag ako iya ang tagadala sang pagkaon kag tubig kung maglibod si nanay sang iya ginabaligya nga sinamay. Ang utod ko nga lalaki, ang iya obra, nagbitbit sa sigarilyo. Ang eldest brother ko, nagsoldado sa Second World War. Kung magpauli na kami, si nanay pa ang magluto sa amon nga pagkaon. Kag kung kaisa maglaba pa. Tama gid kapisan kay nanay, kag maasikasuhon sa tanan namon nga kinahanglanon. Ang duha ko kautod nga babae, palabayli, ti ginaupdan man ni nanay, magpakadto sa baylihan. Kung may nagaharana kon gabi, kag magbalos-balos kanta, si nanay nagakanta man, kay manami man ang iya nga tingog. Nadumduman ko, sa nagahigda na siya, nagakanta-kanta man nga nagaisahanon lang. Ang iya ginakanta, sang una pa nga mga tiyempo. Tita daw lagid ako nabatian, nga nagaaway o nagasuay-suay sila ni tatay. Ginapasundan lang si nanay kung ano-ano ang iya gusto. Tama man kabuot kay tatay, kag mapinalanggaon sila nga duha. Si nanay nagapansako lang kung magpudag-pudag, kung suguon ang mga utod ko, kag daw salaksakan sang pispis ang ilaba-ba. Pero kung mabuot, kag ginapati gilayon, wala man gamo. Si nanay, kung manindahan, damo-damo nga makalanunon ang ginabakal sa amon. Para hindi kami maginagaway. Bisan may katulong, si nanay ang nagaluto sang amon pagkaon, kag nagapanglabas ang amon nga mga bayo. Ang katulong, bata lang ang ginaasikaso. Balan mo si nanay, tuig-tuig nagabata, bisan wala pa 1 year ang bata, so permi tuwang sa tuig ang iya bata. Very loving abi sila ni tatay, so wala sila nag-aaway. Si tatay mabuot, always busy and smiling. Hindi siya pala pangakig. Tama kabuot sa iya. Na mahal ko sila at mahal na mahal man ako. Tita Regine, sobra-sobra ka mapinalanggaon sina tatay kag nanay. Sang wala pa ako, nagaschooling, sila man ang nagapaligo sa akon. Pulbusan ako kag may pabango pa. Ang mahirap burahin sa aking dibdib, ang pagpalangga, kag sobra nga pag-atipan sa iya mga kabataan. Ilibinagid sa akon, kay timaniwang kag mapidda ako sa pagkaon. Supayo ko sa mga ulihing tubo, nga itabi muna ang cellphone at unahin ang utos ng mga magulang. Wow, do preparyosi ka mo, no? Sa thinking ni Lolo Dencio. Mahirap kag masubo kung wala ka na sang magulang nga nagapalangga ka nagaatipan sa imo. Tita, tapusin ko na ha, kay malabo naman ang paningin ko, natuloy-tuloy ang ilig sa luha ko. So lastly, here's my love, kisses, and prayers to your family and to all nga mga kaupdanan mo sa programa mo. I love you all and may God bless us all. Lola Amparing. Siguro, Lola Amparing, amo ina nga ka-very loving sa imo, no? And you are also showered by love by many people around you. That is because you grew up with much love, nagikan sa imo nga mga ginikanan. Hindi ba na may ginahambal? You cannot give what you do not have. So ikaw, yeah, you can give so much love because ikaw, sobra-sobra gid nga pagpalangga ang imo nga naaguman sa imo nga mga ginikanan. And so, siguro, very loving ka man sa imo nga husband who also adored you. Diba? And subong, amo na imo nga ginapangita-ngita gid ang mga pagbisita because you can feel love through sa pagbisita sa imo, pagkumusta sa imo, sa mga tao nga luyag mo man nga makita na liwat. So, amo na siguro, no, ang imo nga hugot
Nga luyag mo, to see the people that you love, parang mangumusta lang, makaistoryahanay liwat, kag makahinon-ano naman liwat, makakumustahanay. Hindi bala? And to give and feel love for each other. Now I know. Naintindihan ko na ikaw, Lola Amparing. With much love, nagikan sa imo nga mga ginikanan, you become a very loving person also. Salamat kid ha, and just keep on smiling, and sige halang ang pagsulat-sulat mo dira sa imo nga balay. Salamat gid Lola Amparing, 2:43 ang aton nga oras. When we return sa pagpanumbalik ta ang sulat naman ni Inbi, ang ating pagbasahon para sa inyo. Sige hapon, this is Tita Regine, and this is KLP. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Mag-practice ang mulching. Ang mulching, among inaabala nga tabunan mo ang duta sa palibot sang tanom gamit ang mga laya nga dahon, agud nga sa tion nga bunyagan mo, hindi madasig ang pag-evaporate sang tubig. Mas ma-absorb sang ugat ang tubig, kag mas ma-improve ang plant health. Daw kaangay man nga ginahatagan mo ang imo tanom sang habol bilang proteksyon. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Mag-observe sang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan, samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes. And this is our fourth story na, no? Sa sininga hapon, iyan ni Inbi sa Iloilo Province, sa episode God's Embrace. Mahal kong Tita Regine. Masinadyahon, maskin mainit nga kahaponanon sa tanan nga KLP lovers, added listeners, and letter senders. Labi na gid sa imo Tita Regine, all staff and members of Bombo Radio Philippines. Romans 12 verses 3 to 11. Be kindly affectionate to one another with brotherly love, in honor giving preference to one another. Now, let me share with you isa ka interesting story nga nabasahan ko halin sa Our Daily Bread. This happened soon after her family left for the evening. Si Carol started to think nga sa iyang hospital room, it must be the loneliest place in the world. Nagabot ang gabi, ang iyang kakulba about her illness were back. And she felt overwhelming despair as she lay there nga nag-iisahanon sa iyang bed. Gin-close niya ang iyang mga mata, kag nag-umpisa siya istorya sa Diyos. Oh Lord, I know I am not really alone. Ari ikaw diri upod sa akon. Please calm my heart and give me peace. Let me feel your arms around me, holding me. Samtang siya nagapangamuyo, nabatyaga ni Carol, ang iya nga kulba nagaamat-amat subside. Kag sang ginbuksan niya ang iya mga mata, she looked up to see the warm, sparkling eyes ng iya nga best friend nga si Marge, who reached out to encircle her in a big hug. Carol felt as God Himself were holding her tightly. Ang Diyos sa masami nagagamit sa mga fellow believers sa pagpakita sa aton sang iya nga pagpalangga. We, being many, are one body in Christ, having then gifts differing according to the grace that is given to us. Let us use them. We serve others
with the ability which God supplies, that in all things God may be glorified through Jesus Christ. Sang una, Tita Regine, tama gid ako kamahuruyon, kag talawan. Pero sa pagsugod ko kapang lugayawan, na minus-minusan ang akon nga pagkamahuruyon, kag nagtubo man ang akon kaisog, sa pagtuo nga hindi ako pagpabayaan ni Lord, nga maskin ako lang isa, mabatyagan ko nga ara gid ang iya nga presensya. Nga si Lord ara sa luyonakon. Maskin bag-o pa ako sa lugar nga tuya ako gin-assign, daw ay man ako budlay sa pag-adjust, kay friendly man ang dati nga mga teachers. After 15 days, naubusan na ako sa pocket money. Unta, maskin tabagak na lang ang sudan, basta may iba ka lang sang bugas, okay na. Isa sa to kaadlaw, si Ma'am G nakadara, tinanok nga balinghoy sa school. Pag-recess, nagkadto sila ni Ma'am R sa akong classroom. Ginbuka ni Ma'am G ang darana nga balinghoy. Nagpabakal sang soft drinks si Ma'am R, kag tatlo kami nagkaon. Ilam insa nakamuno ako kananda, nga kanamit man gali sang balinghoy panyapunon, ka hindi ka man gali gutumon hasta sa kaagahon. Kag kagabi amuran amon gin panyapon. Nakibot sanda, kag namangkot. Kung waayron kami bugas nga tirigangon, sabat ko, waay kabakal akong school girl, kay madulom ron ako nag-abot halin sa school. Nagkuot, 50 pesos si Ma'am G. Ginhatag sa akon, kag nagambal, nga gamita anay daya, basi waay ka na kwarta. Tapos, nagdaho man, 50 pesos si Ma'am R, nga idugang daya. Nahuya gid ako magdawat, Tita Regine, pero ginapamirit gid nanda. So, gindawat ko dulang kag magpasalamat sa ila. Pagsweldo namon, akon sila ginbalikan kag magpasalamat liwat. Nalipay ko sa ila pagka mahinang panon. Kag sang mamag-ananda nga pagtamod sa akon. Naghambal pa sanda, nga kung ano ang problema ko, i-open ko lang sa ila. So, amo to ang ginsuguran nga nagka-close friends kami nga tatlo. Kung may mga invitations, like birthdays, anniversaries, ginaimaw gid nanda ako. It really shows God's embrace. Though I didn't ask to borrow, they're open to lend me their centavo. Gani, dako gid ang ako nga pagpasalamat kay Lord. Nga may mga tawo man nga na-concern sa akon bilang estranghero. Hasta pagpanganak ni Ma'am R, sa ila subang bata nga babae, gin-request nila ako ni Mr. L ang iyabana nga magmaninay sa bunyag kag konfirma. After 3 months, nanganak si Ma'am G sa ila ikaduha nga anak babae. Gin-request man niya ako nga magmaninay sa bunyag kag konfirma. So besides being close friends, nagka-spiritual sisters pagid ang amon relation. Pero, waay na sila sa karon, nagpanaw na sila. May Mads R and Mads G rest in peace with our good Lord in heaven. Amo nga hindi ko gid sila malimtan, tubtub karon. Kapin pa kung magfiesta minatay, akon sila gina-appeal sa pagparesponso sang pari sa simbahan. Kaya nagapamisa ako for the repose of their souls. Sang una, na-recall ko naman, sa isa kagabi, nabilin ako nga nag-isahanon sa amon balay. Nagpanaw sanda tanan sa pihak nga banwa sa pag-attend sang pangadi kag kayhap sang amon magulang nga namatay. Before kuno 10 o'clock sa gabi, mapauli sanda. Ginpasiga ko lang ang tanan nga suga, sagwa kag sulod sang balay. Trangkado ang gate sa likod kag ang main gate sa atubangan. Trangkado ang puwerta sa kusina kag ang mayor nga puwerta sang balay. Nag-Holy Rosary ako para hindi ako pagtuyhon nga mabrihan ko sa andadayon kung mag-abot ron.
Natapos kumangani ang 4 ka misteryo sa kasakit, kapawa, kalipay, kaghimaya, nga nagalingkod sa sala, pero waay pagidsanda. Hambal ko kay Lord, natuyoron ako, palihog Lord, bantayi ako, basi makatulog ako, kag palihog, bantayi man sanda, kung mag-abot, kag pukawon ako, para maabrihan ko sanda dayon. Ay, abaw tita, nakatulog gid ako, hamuok gid ang tulog ko. Ilam kung may 45 minutes to. Kag nanawag ang hinablos ko, nagasingle nga motor. Akon ginabrihan, kag namangkot siya, kundi sanda. Ti ang sabat ko, nagaten sila tanan sang kayhap nga pangadi, kag salo-salo ni uncle mo, didto sa piyak nga banwa, kagway pasanda sa subong. Alas 11:30 ron, ang pamangkot ko. Abi ko nagupod ikaw sa ila. Ang sabat niya, ay auntie, nag-overtime ako, kagin overhaul namon ng sarakyan, gamiton sa tag-iya, buwas na sa aga. Kag nagambal duman ako, ahay, ti mo palang gali ang pagpauli mo, nakapanyapon ka na? Ti, mapauli ka pa sa inyo sa pihak nga baryo? Sabat na, hindi na lang auntie, kay waay ikaw upo diya, buwas na lang sa aga. Ay ti, na ano ay hantusanda? Basi na bariya ang sarakyananda? Nakon ka na. Habagani ni tito mo, on or before 10 p.m., mapauli sila. Ay, babay, do lang ran. Pahuway ron timo, kay nakapuy ka. Let us pray nga safe sila. Patsyag-batyagon ko lang ang pagpauli nanda. Ay, naagahan lang ako kahinulat. O ay sanda nakaabot. Pag alas 5, nagpanawag akong pakaisa, si Eddie. Kag nag-istorya, nga ang sarakyan, naabiriya. Andado lang ginpasulod, subo nga aga sa talyer, para mapakaayo ang guba sini, nga ginbutang sila sa kaalang-alangan. Mga abyan, nabatsyagan man ninyo kung daw ano ang pag-embrace ni Lord sang akong pagkabalaka kag kahangawa? Way damha nga nag-abot ako ni hinablos, nga nag-overtime sang trabaho niya. Madasig ang pagresponde sang Diyos naton nga maluluyon. Waay ako mahadlok nga ako lang isa, kay na-feel ko ang iya presensya. I thank Him so much, Tita Regine, for the help He earnestly extended in time, ngaging kinahanglan ko ang bulig niya. Gusto ko ini ipaambit sa tanan nga nagapamati subong. Ang kaayo sang aton mahal nga Ginoo, nga waay sang may makalabaw pa nga iba. His love and care for us nang ibabaw gid. Sa oras-oras nga tanan, kung sambiton naton siya with this prayer. Almighty and Heavenly Father, I call on you on a very special way. Every breath I take, every morning I wake, every moment of an hour, I live under your power. My Father, my Lord and my God, I ask you now to watch over me with the warmth of your unfathomable love. Please cover me with your most precious blood. I am alone tonight, and please be with me now. Comfort my heart with peace of mind, courage and strength to have trust and confidence with you. I live with you as I love you so. I ask this in Jesus' holy mighty name. I pray. Amen. May kasugpon pa ang sulat diri ni Inbi, pero pabusan ta ini, ha? Ma'am Inbi, kung nagapamati ikaw dira mayong hapon sa imo, buwas ko tapuson ang ini nga particular episode mo. And this is the last from among the last set nga ginhatag or ginpadala mo diri sa KLP. But I know you know that. Kiniga-monitor ka gid. So mga kabombo, sa inyo man nga mga kasaysayan dira para sa kahapon lamang program, pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang mga istorya and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. In your free time,
Kung wala man na kamo sang importante nga ginaobra, kag interesado man kamo, nga magpadala, kag may ara gid matahong nga istorya, we give 1,000 pesos nga cash bilang premyo. And we also interview ang ating winner every Saturday. So, basi ikaw na ang next nga makadaog diri, una mong himuon, padala ka anay sa imong kasaysayan. Sa kay NB sa liwat, ma'am, thank you very much, Gid. Mga kabombo, magasunod na ang inyo paborito nga mga dramas kada hapon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Balikay kita buwas sa gihapon, ininyo nga alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.